Daamid ja poistudukud teie kõrdesse ja silmadesse on jõudnud teine tase, see on level iganädalane podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofoni ümber nagu Kandri. Tervist. Jaago. Tere. Te vaatate, kuulete saadet numberiga 450. Nii, nüüd rohkem ei ole vaja. Ja mul ikka läppida. Kuidagi on valus. Andre, kas su terve päev on valus? Eks sa pead olema detailsem, see eelmine osa ei jõudnud saatesse. Kus sul valus kuidagi on? Kuidagi kõrvaklapid on siin kuidagi mingi asja peale, siis on nagu oleks mesilane nõeland või midagi. Sul on üks kõrv on nagu väga kaugel ja teine on hästi nagu kinni sul. Äkki nagu... See on anatoomia. Seda muidugi oleks siin enne salvestust teha. Lest niimoodi. Okei. Peaaegu. Kõrvan lihtsalt väga palju rohkem. Peaaegu. Ja no ikka juhtub, mis teha. Lootus on kord selline. Ei saa muud moodi. Muud moodi ei saa ka selle saate puhul. Tuleb rääkida sellest, mida teie olete rääkinud kommentaaride näol. YouTube'is Smells Like Racing ütles nõnda. Seda, kas on mõtet uus tekk osta Steam Deckis, võib vaadata selle järgi, kui palju OLED eelmist oled, vabandust, sest ma olen OLED peal, kui palju OLED eelmist tekki päriselt kasutanud. Kõige täpsema numbri selle kohta saab vaadata, mitu tundi on seadme SSD voolu saanud. Isegi kui on palju tunde läinud allalaadimistele, annab see mingi ettekujutuse palju päriselt kasutad. Steam OS desktop moodist, infokeskusesse, sealt seadmetesse, sealt smarti olekusse, sealt detailed informationi alle ja siis power on hours. Ma kus juures lugesin seda järjestust, mida sa tegema pead ja siis ma mõtlesin, et ma kindlasti teen seda. Mm-hmm. Mul oli nädalavahetusel Balti trip, kus mul oli Steam Deck kaasas, aga tuli välja, et mina ei saan Steam Decki kordagi mängida, kui kõik ülejäänud mängisid sellega. Eks siis selle käis nagu lihtsalt meie bussis, kes ringi ratast ja mina pidin oma telefoniga mängima. Oi. Aga mis siis, kui sul see nii-öelda kasutavus aeg on väike tänu sellele, et sul ei ole OLED-ekraani? Ei, sul ei saagi olla veel OLED-ekraani. Ei, no, lihtsalt see, me eelmises saates mõtlesime, et, no, et tegelikult meil ei ole OLED-i vaja. No. Meil on juba Steam Deckid olemas, aga nagu, samas nagu tahaks veits... Sest see on uus lahe tehnika vidin, mis teeb meie elud palju paremaks, kui see meil oleks. Ilmselgelt. Sest et me ei teadnud, et meil seda vaja on, enne kui see välja hõigati. Ja siis nagu selle järgi, kui sul on nagu see nagu, tunni counter on suht pisike, siis ilmselgelt ei ole OLED-i ka vaja, kui see tavalist tekki ei kasuta väga, mitte millekski. Siis jääksid mõlemad seisma. Mm. Aga mingil hetkel tuleb saatesse ka Steam Deck OLED-i omanik, kui ta selle kätte saab. Lubati. Kes see? Mitte ükski meist. Ah, ma juba hakkasin mõtlema, kas ma saan arvan, see ei ole kingi või? Kurat, ei. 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 Oi, Blin. Oha. Vabandust. Tere tulemast. Discordis XT küsis, et mis järjekorras jakusat peaks mängima, sellepärast, et me eelmises saates panime paika kõik muud mänguseeriad. Minu mõelest jaku sa suht lihtsalt võtad nullist ja lähed numbritega järjest suuremaks. Kas seal on mingit miinus tehtud, et või mingi jaku sa miinus kaks või? Ei. Mingid nullid. Ja. Nullist, ma ütlesin, et alustad nullist. Ah, sa alustad nullist. Jah, alustad nullist, 0, 1, 2, 3 ja nii edasi, nii edasi. Seoses jakusaga siis ma just täna lugesin väga pikka artiklit, kuidas jaapanlased leidsid enda jaoks amfetamiini ja metamfetamiini ja seal oli väga suur roll jakusal. Nice. Lõpuks. Kes oleks arvan? Jaa, see oli päris lahe, kuidas põhimõtteliselt teise maailmuse järgselt terve riik ehitati selle peale üles, et kõik tegid ampi ja siis nagu tegid tööd põhimõtteliselt 24-7. Ja siis nad suutsid oma ühiskonna põhimõtteliselt 15 aastaga lihtsalt nii putsi keerata tänu sellele. Nii ta juhtub. Baby! Nii vaatame korra. Mis meil siin on? Like a Dragon Gaiden tuleb ka kuskile sinna, aga siis sellest saab rääkida siis, kui mängudest räägime. Ja Lost Judgment on lihtsalt kõrval seisuosa, see on jumala suva, mille seda mängid. Pohvi. Aha. Jep. Ja Ishin ka. Eks siis põhimõtteliselt Game Pass ja sealt hakata Game mängima. Pass ja nullist edasi. Mm-hmm. Nullist hakata taguma. Jah. Aga sa võid natuke proovida rohkem mikrofoni rääkida. Okay. Nii palju parem. Siis, see ei pea seda suhu endale pistma, aga selles mõttes... Selles mõttes on nagu, kas ma panen selle suhu või siis ma siis nagu istun sirgelt. Ma nagu rohkem ei saa midagi teha, nagu mul ei ole. Sul on kaks valikud. Nulli üks. Kuidagi.
sa pead ise reguleerima seda siis. Ma siis reguleerin ise. Mm-hmm. Yeah. Sel korral leidsin mujalt ka ühe kommentaari. Mike ütles, et eelmine teine tase rääkis Super Woden GP2-st. Proovisin ja aega rasseis on korralik sõõm värske tõhku rallimängude vallas. Mega mõnuse juhitavusega, mida mingi isometric racer kohta on väga veider öelda. Ma seda mängu olen nüüd edasi mänginud ja andnud ka oma sõpradele proovida, kes kõik ütlesid, et see on totaalne pask, aga mulle see meeldib, seal on see mingisugune nagu kommentaatorist ütles sõõm värske tõhku, ma loodan, et see nüüd oli tema see lause, mitte me kujutanud ette seda, et sest ta oli tõenud ja mul hakkas nagu mõte nii lahedalt tööle, sest kunagi ma mängisin mingit Volkswageni promo mängu, mis oli sarnase isomeetrilise vaatega, aga seal oli nagu kogu rada kogu aeg näha ja tegelikult seal see on nagu nii lahe mingisugune unustatud formaat, mida minu mõelest tegelikult võiks natuke rohkem päeva korda tuua ja sellest Super Wooden Cupis ma vaatasin seal on mingisugune 160 või 170 erinevat autot ja tegelikult see on ikkagi nagu päris põhjalikuks tehtud see mäng. Küll mitte ükski nendest masinatest ei ole litsenseeritud, aga kõik on täpselt sellised nagu GTA's, et see on ju see päriselt, aga natuke erinev. Yeah. Palju silku vaja? Suva. Mm-hmm. See on ju väga hea. Ja üle pikka aja saame vist kasutada infoallikana ka postimehe kommentaariumit, kus Heiki kirjutas, et kui mees miskit muud ei oska, kui mängida mänge 30 plus vanuses ja neid analüüsida, et oma mõtetud tegevust kuidagi õigustada. 3 punkti. Mul on nii kahju, et äiti seal kommentaari lõpetamata. Yeah. Ma oleks nii väga teadnud, et ja mis siis, või nagu, mis siis, aga ma arvan, et oli siuke mingisugune keskealine, ülekaaluline interneti kommentaator, kes sai lihtsalt poole kommentaari kirjutamise pealt südari ja siis ta lihtsalt nagu käsi läks enteri peal, siis suri ära sinna arvuti taha. Okei. No jah, aga siia ei ole tõesti midagi lisada, see oli nagu väga värvikas kirjeldus. Huvitav, kas see käib ainult nagu videomängude kohta või nagu mitte midagi tohi analüüsida. Ei, point on selles, et kui sa kraavi ei kaeva, siis sa oled mõtetu mees. Ma arvan, et kui sul on mingi poliitiline saade ja sa kritiseerid kõiki, siis see on ka okei. Okay. Eesotsas meie peaministrit. Jah. Oh. Seda tohib analüüsida. Jah, see on fine. Ja siis, kui sa ka analüüsid Eesti jalgpalli hetke seisu ja näiteks sa tead põhjused, mida teisiti teha selle jaoks, et jalgpall oma muda seisust välja tuua, et kõik siuksed asjad on okeid. Ootaga, mis seal jalgpallis analüüsid on, et see on nagu kõik kogu aeg aastast aastas halb. Iga aasta analüüsid, et miks ta halb on, sest kogu aeg on hästi palju erinevaid faktoreid. Sa saad alati öelda, et me keskendume suurele pildile ja noorte seis ei ole kunagi parem olnud kui praegu. Millegi pärast kunagi ei väljendu, et noored on ammu pensioni jäänud juba. Kunagi ei ole sittemi olnud. Väga tore. Ei, no selles mõttes, et sul on kogu aeg on täpselt samad põhjused, miks sit on, aga neid põhjused on nii palju, et sa ei jõu ühe saatega neid üles lugeda. Ja siis sa saad tekita selleks rotatsiooni, sest et sa ju lõpuks unustad ära, kus maalt sa alustasid ja siis sa saad uuesti otsas peale hakata. See on nii põnev. Jaa, see on nagu nii mugav elu. Miks me üldse videomängu podcasti teeme? Igat aastat alustad Aivar Pohlak, nii halb. Ei, sa ei saa Pohlakus süüdista seda, sest Pohlak ikkagi ajab suurt pilti. Vabandust. Jaa. Veel suurem kui see, et kõik on sitt. Aga äkki meie peame siis videomängude suurest pildist rääkima või? Sitt on kõik. Kõik on sitt, jah. Näeme ainult remake ja... No näed, Gaming used to be fun. Oota, mis need on kuredi ma YouTube'i videod, mida pakutakse, kus on nagu... Meil käis Discordis ka läbi mitu korda minu mõnest see üks thumbnail, kus on mingi lödi banaan ja siis Halo Infinite ja mingi siuke kuredi asja on thumbnaili peal. Gaming used to be fun. On vist jah mingi siuksed. Why modern gaming isn't fun anymore? Siuksed seeriad, mida iga tõsiselt võeta videomängu kanal peab oma YouTube kanalile postitama. Super pealkiri. The real reason gaming isn't fun anymore. Why don't you enjoy gaming anymore? Aivar Pohlak on süüdi, et videomängud pole enam lõbused. Ei, tegelikult ma arvan, probleem on selles, et keegi ei tee suure plaani analüüsi. Jah, ma arvan ka, jah.
kõik lihtsalt mõtlevad sellele. Ah, näe, Modern Gaming oli selle nimi. Nii, vaata, ma kohe näitan sulle seda pilti. Aga jah, kõik keskenduvad lihtsalt sellele, et Battle Pass mängu ja pohu, et on, kas on lõpus mitte. Battle Pass ja Lootbox. Nagu see Silent Hill Ascension. Pole vist tükk aega seda tööle pannud. Esend jumal. See siis isegi on. Silent Hilli kogemus. Jah, kogemus. Mitte päris kogemus. Mäng. Yeah. Lihtsalt vaatad mingid videoklippe ja siis põhimõtteliselt that's it. Näe, siuke pilt on. It's over. Kus sa saad siukse lödi banaani? Väga lödi banaani, ma ei tea. Mõtleb, et Photoshopis raudselt hästi siuke ilus kollane banaani. Nagu... Ah, see liikvihpaiga lihtsalt tõmbata. Nagu. Või siis ta on nagu väga vaata musta värvi banaan juba ja siis ta äkki, pool hallitab. Nagu. Pigistab ta ise siukseks lödiks. Mm-hmm. Mulle meeldib, et see on korraga roheline ja pruun. Et on nagu värske ja lödi. Okay, on, Sten, roheline banaan ei ole värske, ta on toores. No, vähemalt toores. No saad ära küll, mida mõtla. Äkki see ei ole see banaan, vaid see, mis see teine asja on. Plantain on inglise keeles. See on mingi banaani laadne asjandus. Savory, sibling of the banana. No näed. See on mingisugune eellane siis või millest nagu kaasaegne banaan välja aretatud on. Vist küll. Nagu affe inimene või? Yeah. Inimene on banaan ja siis plantain on affe. Täpselt. Vaatame, kas see... No nii, bioloogia tunnid level 1. Ei no, see on jumal okei. Yeah. Plantaan! Plantaan. Plantaan. Vaatame, kas see kehtib ka. Plantaan kasvas plantationis. Mm. Did you mean plantaan? I did not mean. Ei. Okei, okay, vaatame. No, ma kus juures kuulen esimest korda sellest. Ma lihtsalt tean, et banaani on läbi viimase 100 aasta jõhkrab palju aretatud, et näiteks banaanis olid kunagi suured seemned, mida enam ei ole. Ja kõik nagu, et ta on... Seemne? Ja vaata, semmoodi, kui sa näiteks vaata praegu sööd banaani, siis sa nagu natuke näed ka, et seal on sellised väiksed seemned keskel. Ah, on, jah. Need olid kunagi suured nagu arbuusi seemned. Parem tõlge, jahu banaan. Jahu banaan. No see ütleb veel vähem. No selles paraleis ma siis saan aru, et inimene on banaan ja siis ahv on jahu banaan. veits nagu just siit ülevalt poolt niimoodi mush. Ja, pigem pidasin jahu kui tööristada kasutamisoskus silmas. Ära võtsi seal paralleel. Okei. Hea kõrge küll, räägime mängudest. Räägime mängudest, jah. Ja, kirjutage kommentaari ikka selle saate all ka. Aga teate küll kuhu. Igal pool. Ako. Mina? Jah. Mida ma tegin jälle? Oled mänginud erinevaid asju. Mängisin. Nii. Mida mängisin? Alustame Cyberpunk 2077 Phantom Liberty. Woo! Väga tore mäng. Ei, selles mõttes... Viimane kord enne Phantom Libertyt ma mängisin Cyberpunki mingisugune umbes 3 kuud peale seda, kui see originaal mäng välja tuli, nii et sellest on siis oma üle aasta juba või? The Dark Times. Või 2 aastat või? 2 aastat. Kaks aastat. Nii et üllatavalt lahe oli sinna maailma tagasi sulanduda ja... Kas hakkasid uuesti otsas peale või? Ei hakanud, aga see oli ikkagi meeldiv kogemus. Ja ma rääksin, ma ei olnud nii kaua aega mänginud, aga kohe kui ma sinna mängu läksin, ma olin lihtsalt mingi wow. Ma oleks nagu mitte üldse nagu pausi teinud sellest mängust. Et see tagasi tulek oli lihtsalt hästi lihtne. Okay. Ja Phantom Liberty ise see DLC kujul oli... No, See oli lahe story. Ja seal on veel vist mingi 6 erinevat viisi, kuidas see lõppeda saab. Nii et mängid on palju. Ma olen ainult 2 näinud. Nii et. Kui pikk see lisapakk on üldse? Ta ei ole väga pikk, kui sa lihtsalt nagu, teed seda main storyt. Ma arvan, et ta võib sul seal 20 tundi äkki olla või? Aika siis tegelikult päris korralik. How long to beat, meie vana hea sõber? Main story 13, main plus extra 22, completionist 30. Okay. Tegelikult DLC koht on see ikka pikk. Mm. Ta on pikk ja minu arvates, kui sa teed selle DLC ära, siis mingid asjad muutuvad selles baasmängus ka.
et sul on mingid ekstra mingid telefonikõned või mingid SMS-id, mis sinu poole saadetakse inimeste poolt, kes nüüd selles baasmängust on juba ära läinud. Okei, okay. Sest et ma võtsin korra ka nüüd Cyberpunki põhimängu uuesti ette ja kuidagi, okei, okay, minu viga oli see, et ma hakkasin seda puldiga proovima ja ma ei ole seda kunagi varem puldiga mänginud, siis ma põhimõtteliselt tutorial ei suutnud ära teha, siis ma põhin Alt F4. See on nagu mingid asjad lihtsalt olid ebaloogilised. Tegelikult ma mängin seda mängu pärast, vaid ma mängisin seda super ultravaid monitori ekraani resolutsiooni pärast, et ma lihtsalt tahtsin näha ja testida, kuidas see jookseb, kuidas see käitub ja siis lihtsalt kuidagi nagu keskendud teistele asjadele, siis lõpuks viskab puldi nurke ja tava monitori taha tagasi. Kuidas sa ikka veel ei ole mänginud seda? Mis sul viga? Selles mõttes, et on valikud ja tagajärjed. Okei. Kõik ei peagi sama asja mängima. Ei, seda küll jah, aga noh, minu jaoks mäng nagu mitte midagi ei ole sarnast mängu selles mõttes, okei, okay, mis sul on Deus Ex on sarnane mäng, ütleme, et sellisele maailmale ja terve selle sci-fi teemale. Ja noh, sci-fi on nii-öelda minu lemmik žanr, vahet ei ole, kas on nagu raamat või film või teleseriaal või mis iganes. Nii et näha, milline võiks tulevik olla, on päris kõva. Nagu. Et kõik, nagu seal on nii palju, ma tegin selle DLC ära ja siis ma jätkasin mängu mängimist. Okay. Ja ma tegin igasuguseid mingit kõrval olevaid missioone, mida ma ei olnud elu sees teinud. Ja see on, ikka veel mängin. Nüüd ma ei saa lahti sellest mängust. Ja nüüd on uus probleem. Jaa, nüüd on uus probleem. Aga põhimõtteliselt, nagu ma saan siis aru, et tervikuna sellist Cyberpunki me tahtsimegi. Jah. Kas sa olid nagu enne ka rahul või mitte? Olin küll. Mm. Selles mõttes, siis kui mina mängisin, kui ta välja tuli, siis mul neid mingid hulle... Ja see mängisid arvuti peal ka, ju? Jaa, täpselt. Et neid bugisid ja mingid t-posimist ja asju olnud. Et terve aga sul ei olnud nagu probleeme selle ülesehitusega ka, et oli rohkem nagu selline, noh, siuke casual märul, kui et, no, et siuke full rollikas. Jah, jah. Ta oli selline natukene parem GTA. Jah. Täpselt. Jah. Okei. Okay. Kui sa niimoodi sellise suhtumisega lähed, siis on tõesti nagu vähem pettumus kui paljudel. Jah, aga ma mõtlen, et kui palju praegu seda põhimängu ikkagist muudetud on läbi selle, et sinna toodi mingisugused elementid DLC-st sisse? Ma arvan, et üldis toorit ja neid missioone vist ei ole. Aga mis on nagu mängumehaanika, ma saan arvan, et mingi relvade teema ja mingit kogemuspuu ja mingit siuksed asju ikkagist muudetud päris palju. Need kõik asjad on ümber tehtud, et... Okay. Näiteks kas või need medikamendid, mida sa võtsid, kui elusid oli liiga vähe, siis nüüd on neid sul on ainult kaks kasutust ja mingi aeg sellisselt nagu regenereerib. Aga okay. Enne sa lihtsalt korjasid neid üles hunnikutena ja sul oli mingi 200 ühte mingit medikamenti, siis mingi, okei, okay, cool. Mm-hmm. Et nad on ikkagi palju mugavamaks seda asja teinud. Okei, okay. Ma usun, et ma annan talle päriselt mingit võimaluse, mitte ainult mingisugust arvuti ja monitoride testimise ja näele. Idris Elba on ka, ju see on. No. Aga ta on DLC's. No jaa, aga ta on ostma. Kaunis mees, kes on videomängus. Jaa, aga teda saab igalt poolt mõelda ka. Pane lihtsalt Google'isse Idris Elba. Vaatad ta pilte. Aga sa ei saa 3D Idris Elbat vaadata niimoodi. Jah, tõsi. Kas see on esimene videomäng, kust on? Oota. Ma ei teagi. Kuskile minu mõttes raudselt on. Plus Idris Elba muusikat on ka seal. Et kui sa seda raadioaama valid, et siis teeb muusikat. Seda ma kusures üks päev kontoris vaatasin tema mingisugust DJ setti, ja kus ta New York ja mingi penthouses mängis plaate. Jaa. See oli päris lahe. Jumala kõva nagu. Jumala chill muusika ka, mida kuuleta, kui sa oma Porsche 911 sõidad seal. Kas sa leiad, kas ta on meil kuskil mängudis on? No, mis BBC mingi paska teata mulle. Kas mingi IMDb mängude variatsiooni ei ole või? What video game did you bring some voice in? Siin on Cyberpunk 2077 video game. Oi, mis asja? Ei ole. Tundub, et ei ole. Aga igates, ma soovitan mängida. Väga tore on. Ja jookseb hästi, töötab hästi, ei ole probleeme. Mul on tükka aega Cyberpunk ootamas PS5 kätte peale.
ootab seda aega, et ma ostan selle lisapakki enne. Aga nüüd ju kulutati kogumik ka välja, jah. Jah, aga mis ma sellega ikka teen, kui mul on juba mäng olemas? No, mitu korda Witcher 3 sai ostetud? Ühe. Ühe? Mis need mängud on, mis sa kõige rohkem ostnud? Skyrimi. Ühe. Ühe. Okay. Tony Hawk'i küsi minu, kes ma võin ja, kolm. No jah, kolm, okei, okay, tavai. Mm-hmm. Aga jah. Teeme siksakki natukene. Mina olen mänginud sellist asja nagu Like a Dragon Gaiden, The Man Who Erased His Name. See on nüüd see Yakuza mäng, mille saab võtta ette siis, kui on Yakuza 6 läbi mängitud ja enne, kui hakkad Yakuza 7 mängima. Nüüd, X-Teel on nüüd olemas full kava lihtsalt, kuidas asju läbi teha. Aga see ei pidanud olema ju nii oluline, et sa varem Yakuza kokku puutunud oled? Ei, seda kindlasti mitte, jah. Mul on selles seerias kõvasti eelnevaid mänge läbi mängimata ja kuigi siin nagu selles loos viskab ka ette tegelasi ja mingid situatsioone, kus sa nagu meenutad mingid asju eelmistest mängudest, siis nagu see ei ole väga oluline, sest nagu ekraanil korra välksetab, et oh, see tüüp on sealt, siis mõtled, ok, cool, tuus, aga nagu see ei võta sellest lõpufaktorist ära. Vaatame, tahtsin seda ka vaadata korra How Long to Beatist, sest see ei tohiks olla nagu väga pikk mäng, aga ma olen selle suutnud pikaks ajada, sellepärast, et ma jooksen selle linna peal ringi ja teen mingi kõrvalise asja. Põhilugu 10 tundi. Mul on 13 ja ma olen alles kolmanda chapteri alguses, seal on nüüd 5 tükki. 10 tundi? See on vähem kui Cyberpunki DLC. Yeah. Aga pikem kui Call of Duty Modern Warfare 3. Minu mõttes kõik on pikem vist kui see. See on mingi kolm pool. Õnnestud kolm pool tundi. 4 tundi. Jah. Oot, aga mis sul nende Yakuza mängude osas nagu meeldib, et miks sa mängid seda? Neil on äge vibe. Need linnad, kus sa ringi käid, siin on see Sotenbori, teistes mängudes on Komorocho ja mis on Sotenbori muudes osades kaald muidugi. Aga minule on Sotenbori tuttav veel kõige nullist, mis mulle väga meeldis kunagi paar aastat tagasi, kui ma mängisin seda. Niisugune hea pisike kompaktne linnake suhteliselt sirgjoonelised tänavad on väga raske ära eksida ka siis hästi niisugune värvikirev ja kirju ja lahedaid kõrvaltegevusi täis ja huvitavaid karaktereid ja kogu aeg juhtub midagi või märkad midagi ja niisugune mõnus chill, et on pigem selline komöödiline. Noh, tal on tõsine lugu ja seal on palju selliseid tõsiseid loojuppe ka kõikides nendes kõrvalmissioonides, aga hea, ta ei võta kunagi ennast nagu nii-öelda täieliku tõsidusega, et seal on täpselt parajas koguses sellist huumorit ka vahepeale põimitud. Cool. Mhm. Et kuna see on Game Passis ka, siis on nagu selline hea lihtne asi, mida soovitada. Nagu, jah, otseselt sul ei ole vaja tegelikult ühtegi jakkused mängida, sellepärast, et nad seletavad kõik lahti seal. Saab ka nullist alustada. Ta ongi selline hea mõnus amps. Et mitte siis jakkuusa nullist. Et mitte jakkuusa nullist, jah. Kuigi null on parem mäng kui see. Okei. Okay. Minu arust. Aga noh. Aga kuidas seda parem on? Kuidagi noh, null pakub sulle rohkem, sul on kaks erinevat linna, sul on kaks erinevat tegelast, kaks erinevat story liini, see on juba nagu see mahu mõistes, aga siin on mingi eraldi seksioon, mingid areeni võitlused ja siin on niisugused see on niisugune kuredi klassikaline videomängu värk et siis nagu ja see ei ole alati skipitav, et see on nagu nad seovad selle natukene loo progressiooniga, et hei, et sul on praegu siin mingi ootamisaeg, et sa pead ootama mingid kõned päris main story meestelt. Nüüd tee natuke seda, aga et sul ei ole nagu täiesti tühi aeg, et siin nagu suunatakse seda tegema konkreetselt. Just. Yeah, yeah. Nii et jah, et see on nagu veid selline igava võitu võrreldes kõige muuga, aga nagu see ei ole nii hull. Cool. Mm. Iga, jätkult soovite. Andri. Mina olen seekord Stronghold Definitive Editioni täis mängu mänginud ja mis ma olin selle mängu puhul ära unustanud isegi täiesti, et kui see
Steam Next Fest oli siis sellisel demo, kus sa said seda nii-öelda uuesti kurssi ennast viia selle ühe kultus strateegiamänguga, kui võib nii selle kohta öelda, siis täismängu puhul ilmselt tuli ka originaalis, aga praegu kuidagi nii lahedalt on see mäng nagu tehtud pooleks, et üks on siis sõike võitlusele keskenduv asja, teine on siis sõike majandamisele keskenduv mängu pool. Ja ma tegin seda majandusmängu poolt, sest et seal on see ikka tõesti nagu nii üllatavalt sügavaks aetud läbi erinevate mingi toitainete korjamise ja siis see, kuidas sa oma nöelda nendele külaelanikele siis heaolu pakud ja kas sa võid makse tõsta ja kõik see teema, et see on kõdegi sõike väga mõnus nokit semine ja eriti mulle selle mängu puhul meeldib see, et ta ei ole nii sügav nagu mingisugune siv ja siuksed asjad on, kus tegelikult ma lähen nagu võtan sealt mingisuguse puu lahti ja siis nagu mõtlen, et oh fuck, see on nagu liiga keeruline, siis ma lihtsalt ei viitsi süvene, et ma panen ta kinni selle vanna. Et ta on mõnus ja just see nostalgia faktor töötab selle mängu puhul räigelt hästi. Mm-hmm. On teist keegi selle kunagi kokku puutunud Strongholdiga? Ei. Nimi on tuttav, aga mul ei tule väga pilti nagu silm, et mis asi ta... Saad sa äkki Sten pilti näidata. See on nagu põhimõtteliselt Age of Empires 2 järgnevalt ilmus samas ajastus tegeutsev mäng. Remastered visuals. Ja sellest ongi mingisugune riimeste tehtud ja mingid asjad veel, aga see on siis nii-öelda siis kõige viimane, kus on igasuguseid lugusid asju pandud veel otsa ja nii-öelda tehtud siukseks. It's one of those games. Mul pole õrnaimagi. See ei ole üldse minu sandr. Ei. Mulle meeldib selle sandri puhul see nokitsemine, just see, et tegelikult seal kogu see nii-öelda sõjaväe kasvatamine ja vallutamise pool on ka nagu jõhkralt sügav, sest et tegelikult sul on nagu siuksed kõik mingisugused keskajale omased vahendid, kus sa siis saadki mingi müüri peale mingit seda mingit õlilaadset põlevat asja panna, siis kui sind rünnatakse, siis saad sinna peale valada, saad mingit lõkse teha ja kõiki siuksed ärke. Et see kuidagi on natuke keeruline mu jaoks, et mulle meeldib toitu korjata ja elanikele süüa enda. Ja... Peace and love! Ja siis kui ma tahan, et nad veel eriti õnnelikud oleks, siis ma hakkan seal õlu ajama ja siis ma teen sinna mingisuguse eelajaloolise baari ja siis inimesed saad seal ennast täis juua ja siis kõik on jumala õnnelikud, maksad hästi makse mulle. Mm. Okei, okay, aga võrreldes mingisuguste, ma ei tea, annode ja muud asjad, et kas ta on nagu sügavam või ole? Et ta kindlasti, viimast annot ma olen päris palju mänginud, et kindlasti ei ole nii sügav, sest et Anna on ikkagist väga ajastu keskne siis läbi selle mingisuguse tööstusrevolutsioon ja kõik neid asju, mis sa saa, kuidas teed seepi näiteks on, et siis sul ongi mingi sigalat vaja ja mingi bla bla teemat, et ei ole nii sügav ja see mulle tegelikult ka meeldib, sest et kui ma annot mängisin, siis mul oligi niimoodi, et mul oli mingisugune 14 A4 välja printitud need erinevate asjade mingid kõige paremaid skeeme, kuidas mingit, ma ei tea, mingit seebi tehast omale teha, et mis siis see trajektor kõige lühem peab olema, siis nagu mingi, nüüd on seda vaja teha, siis hakkad lappama, okei, siis ma joonistan selle sinna maha omale. Oota, aga miks sa nagu power game'i seda annad, et nagu, miks sul seda üldse vaja oli, et nagu kõige paremini teha? Et nagu kas sa Strongholdi mängid ka niimoodi, et kõige parem? Ei, seal, selles mõttes, et sul Strongholdis sul ei ole väga palju erinevaid viise, kuidas seda asja lahendada, sest et ta ei ole nagu nii sügav, et jah, seal on see, et sa saad ala mingi pakudki erinevat toitu külaelanikele või siis siin sa tood liha ja siin teed juustu ja siin kasutad humalat, on ja, aga no Anno ju ongi ju selle peal üles ehitatud, et kuidas sa võimalikult lühikese aja jooksul võimalikult palju erinevaid asju toodad, sellepärast, et see linn hakkab nagu kasvama ja siis ma põhimõtteliselt nagu printisingi neid kuredi, see oli mingisugused Exceli lehed, kus on siis nagu need ruudukesed, et jah, et siis vilja on siis 6x8 ruutu. Aga sul on nagu super wide ekraan, et sa oleks saanud lihtsalt sinna nagu kõrvale mingi veebilehe panna või pildi või miks sa selle ei, aga siis ma pean nagu lappama, ma ei tea, mul oli kuidagi nagu lahe, et siuke nagu digitaal analoog mängna. Nagu kunagi vaata nendes mängukarpides olid need manuaalid, kus sa said asju lugeda. Okei. Või siis see, et sa printid omal mingit GTA 2 koodi välja. Jaa. No. Ja siis nagu, oligi, siis mõttes, et loed selle, et see on nüüd 6 ruut, on ju, see on nüüd 8 ruut, siis sa pead tegema 6 teed sinna, siis sa paned sinna selle lahahoone. Ja... Sa lihtsalt ei viitsi matemaatikat, nagu ise arvutada neid protsente asju välja.
Juu, protsendi arutamine. Kõige oli minu eest ära, et mulle lihtsalt meeldis nagu teha seda nagu näpukajade järgi, et ma nüüd teen täpselt samamoodi nagu kõige parem. Igal ühel omad strateegid. Peas, et lõbus on. Ja, mängud olid kunagi ka nii lõbused, noh. Mis juhtus? Gaming used to be fun. Ako? Mina? Kas City Skylines 2 on fun sinu jaoks? Joo. With confidence. Ei, selles mõttes probleem on lihtsalt see, et nad releasid selle liiga või liiga varavälja. Et ta on, ta töötab kehvasti, ta on katki, seal on mingid asjad, mis on nagu mitte nii läbimõeldud, eks mis... ma räägin siin niimoodi, ma kuulen ka. et jah, tal mingid asjad on hästi lahedad ja featured, mis on juurde pandud ja mis teeb mis nagu... Mis asjad näiteks? Seal on ressursside tradeimine ja näiteks selline teema on sinna sisse pandud, et sa saad mingi kõrval linnadagi ja ütleme, et sul on energiat hästi palju, et siis sa saad seda... selle pealt raha teenida. See nüüd oli ju vähemalt nii palju, kui mina seda mängisin, oli ju automatiseeritud süsteem selles kontekstis, et kui sul on teise linnaga tehtud see vooluvõrk, siis ta põhimõtteliselt kõik, mida sa üle toodad, automaatselt müüakse maha. Ja aga kas seal oli ka mingi vesi? Ja. Vesi ja prügi ja kõik see teema. Aga see oli mingi SimCity 3000 juba, jah? Ei, no seda küll, jah, aga no, City Skyline ühes mõjates seda ei olnud. Ma tean, et midagi seal oli, aga... Aga ma ei tea, igatas seal oli tore näha. Seal on igasugused teede suhtes on seal ringtee mingid presetid ja tunnelid on nüüd, mis on lahe. Ja üldiselt nagu sutsu nagu meeldivam kogemus on kui esimesest osast. Ta ei ole nüüd nagu ilgelt palju parem või nagu, et mingi wow, nüüd on midagi erakordset, aga... Aga ta on nagu mõnus. Lihtsalt kurb on see, et no, ta ei tööta väga hästi. Minul selle mängu probleem oli see, mis mul on ka varem podcastis öelnud, on, et nagu ta ei ole lõbus. Ta nagu proovib liiga tõsine olla, aga samas ta ei anna seda mingit sügavus sinna nii palju. Või siis ta kuidagi on nagu, minu jaoks ta nagu liigub hästi vales suunas. Et selles mõttes ma jõhkra proovisin mitu korda, mitu õhtut nagu proovin seda mängida. Ja siis lihtsalt nagu tüütu. Aga seal on, minu ootes nad on seda mängu sutsu kiiremaks teinud selle suhtes, et sul on lihtsam laieneda linnaga. Et mitte sa ei osta järgmist mingit ilget suurt ruutu, kuhu sa hakkad nagu linna edasi arendama, vaid sa saad nagu pisikesti tükki taaval need osta, mis on lahe. Et ta on nagu sutsu kiiremaks tehtud selle laiendamise osa pealt. Ja seal on nüüd ka skill treed. Ja. Mis on tegelikult, mida ehitasin esimest linna, ehitasin suureks, siis ma olen nagu, mida ma teen on, et kuidas interneti saatan kõigil lahedad mingid ringteed ja asjad ja värgid, särgid, siis tutorial mulle ei olnud pakkunud seda, et näe, vajuta siia ja siis sa saad skill tree lahti teha. Äkki see mängi tutoriali läbi? Mängisin küll. Siis seal oli see sees osa. Ei, aga nagu mulle ta ei pakkunud seda varianti. Et nagu mul ei olnud rohkem tutoriale ka. Et nagu mul tutorial bugis ka välja mingi. Okei. Sest seal oli niimoodi, et su põhimõtteliselt tutorialis on mingisugune 10 aspekti, mis sa pead nagu läbi tegema ja nüüd selleks tutorial läbi saaks. Ja see skill tree oli minust 8. Või nagu ta ei olnud see päris viimane. Ja siis seal kuidagi oligi, et seal on osad asjad, mis seal tulevad lahti läbi selle, kui suuruse linna on näinud. Ja siis osad asjad ongi see, et sa pead nagu väga teadlikult valima, et millal ma nüüd võtan omal ala bussipeatuse võimekuse või mingit siukste. See kuidagi nagu... Ma ei tea, minu mõelest see asi nagu mingi valikute taha lukustada peaks olema selles mõttes nagu minu mõelest ebaloogiline, sest et sul ongi see, et nagu mingis hetkest alati sul tegelikult kõik asju on ju vaja, mitte et ma nüüd näiteks nagu arendan ainult tuuleparke, aga samast linnas on, ma ei tea, koolid on puudu aina. Seda küll ja, et üks asi, mis mulle täiega meeldiks oleks see, kui kõik need tee valikud ja ringteed ja asjad oleks nagu kohe alguses lahti, kui ma hakkan linna ehitama. Sellepärast, et siis ma saan nagu juba välja planeerida kõik, mida ma teha tahan. Mitte see, et nüüd ma sain mingi uue suurema tee, eks ma siis võtan pool linna maha, et see nagu sinna ära mahutada. Mingi. Cool. Nagu päris elu.
Ja. Kas ja... see oli see raamat nagu see Hitchhiker's Guide to the Galaxy, et taheti suurt kosmose kiirteed teha, siis planeet Maa jäi ette. Mm. No, näed. Aga üks asi, mida ma jälestan, on see, et nad ikka ei panu multiplayerit sisse. Aga mida sa seal multiplayerit tead? Koos nagu naudid ja ehitad ja... Sama linna või? Kas või erivad linna? No Sim Cityis oli ka multiplayer ju. Kaks maaplatsi, kaks platsi, üks teeb ühe linna ja teine teise linna. Jah. Siis panete tee niimoodi vahe. Ah jah, siis sa saate nagu kokku leppida, et kuule, et sa tee ainult prügimäge ja ma teen ainult linna ära nikke maju. Ma teen ägedad asjad. ja siis ma toon kogu oma sita sulle. See on okei või? No täpselt, aga sa nagu... Noh, selles mõttes kujuta ette, et sa... Ma ei tea, 4-6 inimesega kõigil on oma mingid platsid hakkad ehitama. Kas päriselt, kas nagu Sim City 4000 siis oli mitmik mäng või? Ja no mis on kõige uuem? 4000 siis on kõige uuem. Siis seal on. Aga mulle ei olnud, ma pirasin seda tollel ajal, ma ei saanud olla mitmik mäng. Oi, ei, see kõlab päris hästi. Just see nagu kahe linna osa tegemine, siis nagu nokitsed selle ühel hetkel vaatad, et tuleb mingi suur kolonn, kui reedima solgiautased lihtsalt rullis. See oleks nii naljakas lihtsalt, et nagu tegeled enda mingi linna osa, kes vaatad kõrvale, see on mingi mitte midagi on seal põhimõtteliselt, kõik on metsa keeratud. Siia tuleb kena rande, siis keegi paneb... Yeah. Paska lihtsalt. See läks nagu lõpe. Kõlab nagu kõik need linned riigid, kes keerad üks teisele sitta. Näiteks, et, et sinu vesi jookseb läbi minu, ma keeran kraani kinni. Mm-hmm. Oi, kõik tänapäeva on ikka nii tore. Ja. Nii lõbus on. Jah. Ma ei tea, kas Super Mario RPG ka nii lõbus on. See nüüd uus Super Mario RPG ilmus, see on remake kunagi SNESi peal ilmunud mängust, millel oli ala pealkiri ka toona, mis oli Legend of the Seven Stars. Square tegi selle, kus juures selle mängu. Mis tähendab seda, et see on käigupõhine ja väga fantaasiarikas. Viimane ei ole muidugi kohustuslik element. Aga mul on alati selline tunne, ma olen nagu seda originaale ka proovinud mingi emulaatori peal ja siis nagu väga ei klikkinud ja see uus ka väga ei klikki. Kuigi nagu ma siuke võimalus antsin ja ma arvan, et nagu, mitte jää, mul ei ole seda sooja tunnet ka, mis paljudel teistel on, kes on seda nagu originaalis mänginud ja õigel ajal armastanud. Mitte näeb selline võtsuga plass välja, nagu need mudelid on sellised, nii nunnu, pisike, väike, sellised kokku surut Mario. Aga üldiselt, ta on fine. Mille okay. Peal ta originaalis ilmus? Super Nintendo. Okei, okay, jää. Tuleb meelda isegi midagi. Mm. Aga ta on nagu see, Super Nintendo on nagu selline mäng, mis no, eestlaste jaoks lihtsalt nagu... Pole võrrandis. Sul on see kollaste kassettide ajastu otse PS1 peale. Et kõik muu jääb sealt välja. Siis nagu, kui sa nagu Super Mario Worldiga veel kuidagi kokku puutud mingitel viisidel, siis see nagu Super Mario RPG mängimine väiksena on nagu siuke väga õhkõrn võimalus ikka protsentuaalselt. Eriti Eestis. Mm-hmm. Eestis vist just. Ei olnud GameCube ja Dreamcast ei olnud ka teema. Ainu. GameCube, hästi vähe. Hästi vähe. Ja. Ma tean, et aastaid seisis mingi NBA osa GameCube'ile Euronixi leti peal. Nice. Mm-hmm. Sest et võimust oligi, et Blaker 1 tuli, seda sai kiibit. Stada ja siis tegelikult siis võeti kohe Blaker 2 ju peale, sest et see oli ju DVD mängija. Ja siis sealt edasi viis, sest et viid oli ka lihtne häkkida. Kohe võeti peale? PlayStation 2, nagu sa ossid PlayStation 1, sa ossid kohe PlayStation 2? Ei, mina ossin kõigepealt PlayStation 3, siis ei, ossin kõigepealt PlayStation 2, siis PlayStation 3, siis PlayStation 1. Ma käsin nii pidi. No ma ikka mõned aastad oli PlayStation 1 ja 2 vahel. Jah, ma alustasin kolmest. Ei, kahest alustasin. Mina võissin kunagi ühe niimoodi, et poes küsiti, et kindel, et sa kaht ei taha või? Siis ma olin, ei taha, ma ei ole vahe. See oli selline aeg. Okei.
aga jah, Alnega rääkisime ka, et see Super Mario RPG, see uus versioon kestab mingi ka mingi 10 tundi, et ta ütles, et ma võibolla teen läbi, ja siis ma ütlesin, ma tõenäoliselt ei tee läbi seda. Aga et sellest paarist tunnist piisab, mis ma seal algust teen. Aga ta on mingi siuke, jah, siuke kultusklassika, et ma arvan, et sellele fänne leidub küll ja veel. Ja. Räägime veel mängudest, millest me oleme rääkinud ka eelmistes saadetes. The Finals Playtest, Ago. Ah, kes sellest rääkis? Sander käis eelmine kord rääkis. Sander? Mm-hmm. Sander isegi mänginud seda, mis ta... kus ta on öelda? Kus mina tean, kus ta võtab selle õiguse. Vaatas äkki sinu striimi või? Arvatavasti. Mm-hmm. Ja, ma olin osa sellest. Jaa, siis tuli kõvatama siia. Oi, seal on nii palju probleeme. Ei, see on nii hea. Aga ei, aga The Finals on... Ma läksin nagu eelarvamusega sisse, ta on mingi mõtetu... mingi prügi lihtsalt ja mingi lihtsalt üles haibitud mingi Aasia FPS mäng asi. Aga... Kõlab küll nagu selline asi, mis tuli täiesti tühjast kohast ja miski pärast on selle aastal hästi palju sellised asju, mis tulevad täiesti tühjast kohast. No see on ka selle Nexoni poolt tehtud, kes tegi vist mingisuguseid MMORPG-sid kunagi mingid. Ma ei tea, mingid Maple Storyd või ma ei tea, mingid sellised Dungeon and Fighter. Jaa, aga The Finals väga lõbus, väga lõbus oli. Ma nagu, ma olin hooked, et selles mõttes, et see ei olnud ainult lõbus mängida, vaid seda oli ka nagu lõbus vaadata. Vähemalt nagu Twitchi chatis inimesed olid, et noh. Ütlesid, et tavaliselt FPS mäng üldse ei vaata, aga seda oli nagu lõbus vaadata, kuna see mängu enda formaat on nagu noh, game show, et on nagu lihtsalt üks selline, ongi mingi, mis need on, need saated, need päriselu saated, noh. Reality TV ja täpselt päris elu saat. Ja mõtlesin, nagu kõik saated on päris elu saat põhimõtteliselt. Et tead, vaatajatel oli ka lõbus, aga ta on selles mõttes, et ta on fast paced. Okei, see on fine, aga ta on lihtsalt nagu ta ei ole nii keeruline või sul ei ole vaja mingit hullu headshot mingit percentage asjandust, et iga üks saab seda mängida ja ta on lõbus. Kas ta on nagu free to play või? Ta on free to play, vähemalt nagu playtest ajal oli. Okay, tuleb ka free to play ja me eelmine kord ja jõudsime ka sellel järel sulle. Ja on... millal te toodat on? Oi, Jeesus. Oota, kohe otsime. Sest et siis, kui nagu sina räägid, sest praegu kui Sander rääkis ka ilmselgelt sinu mängukogemuse järgi, on ja ehk siis, et siis tegelikult see tundub nagu tuus ja ma arvan, et mille oleks väga vaja mingisugust tulistamis mitmik mängu, mis kogu seda kuldset kolmikut siis nagu lõhustaks või? Ja. Sest et kuidagi samaks on end kõik ma arvan, et ma kujutan ette, et e-spordi kujul on teda päris lahe tegelikult vaadata. Sest et meil on ju e-sportis tulistamis mängudes praegu, et okei, et Call of Duty on tegelikult hästi usakeskne, on ja Fortniteis ei saa e-sporti teha, kui see ei ole Epic Gamesi töötaja. Yeah. Ja CS2 on nagu ta on siia, on ja mis meil siis veel alles, see Valorant jääb alles. Mm-hmm. Overwatch. Eks siis Valorant jääb alles. See Overwatch, mille liiga iluti just kinni pandi. Siis ma lukesin selle mingid liiga kokkuvõtted, et täiesti perises, kui loll võis Blizzard olla. Et nagu selles mõttes, et nad päärisid seda, et Microsofti overlordid tulevad üle võtavad. Ja mõtle, kuredi, see on Microsoft. Siin on kuredi $70 miljardit ja siis nagu BAM! Modern Warfare 3 sakib. Bam, Overwatchi liiga kinni. Fuck. Yep. Võibolla maksime natuke liiga palju. Jah. Mm. Aga põhimõtteliselt, noh, see on, The Finals on selline FPS mäng, millega saab ka nagu Andre hakkama. Ja on lõbus. Okke. Ja on lõbus. Ma mängisin Call of Duty Modern Warfare'i beetat. Mitmik mängus, ma ei saanud hakkama, kui oli ikka lõbus. No näed. Ma mängisin ka mingi beetat ja siis ei olnud lõbus eriti.
Aga sa said hakkama või? Enam vähem, jah. Äkki selles oligi, sest ma ei saanud hakkama, siis selles tuligi see lõbufaktor, vaata. Ooo, kui ilus kõik on. Ooo, jälle surnud. Ma mängisin eelmist Call of Duty't multiplayeris ja lihtsalt ei ole lõbus. Ma hakkama sain väga hästi, aga... Meest Call of Duty ei ole tükka aega lõbus olnud. Jah. Jah. Aga kõik Call of Duty nagu need tulihingelised fännid, oh my god, jälle parim Call of Duty heales, välja arvatud Vanguard. See on minust see mingi FIFA mängu sünonüüm või nagu see sama teema, et see on nagu need tulihingelised fännid, kes on oma elu pühendanud sellele, siis nad ei saa nagu lihtsalt tunnistada, et see seen on peris. Ei, minu arvast nagu FIFA puhul ma olen märganud seda, et iga kord kuus tuleb, siis kõik räägivad, fuck! Kui sitt see on. Aika mängitakse. 1000 tund. Et nagu on mingisugused franchiisid või mingid mängud, mis võiks ära lõppeda või mingid IP, nagu näiteks Call of Duty. Ma lihtsalt ei, nagu isegi see uudis, et peaks üks uus veel tulema, siis nagu ma ei kannata seda uudist. Aga me ju teame läbi selle Microsofti ostmistiili, et vähemalt 10 aastat tehakse veel Call of Dutyt. Vähemalt 10 aastaks anti nõus oleks Sonyle, et see mängi jõuab nende konsoolile. Et huvitav, kas see siis nagu tähendab seda, et nagu mingi, et see Call of Duty läheb nii perise ja siis nagu Microsoft ei taha seda enam nagu toota, siis Sonyl on, no lepingus kirjutasid alla, kus siis uus Call of Duty on. Ega hakkad täiega huijama. Teevad mingid väiksed asju lihtsalt. Jaa. Et võiks siis nagu vähemalt midagi nagu lahedat või teissugust teha nagu. Aga see viimane Call of Duty, see on ju täiesti ju põhimõtteliselt vanade mängude ja. Uue graafikaga samad ja, no, ma mõtlen ka, et nad võiks siis nagu juba midagi nagu täiesti drastilist teha vahet, teil on Call of Duty nimega, aga on näiteks mingi modern warfare näiteks Call of Duty Primal nagu Far Cry tegi nende kõrdi koopi inimestega täpselt, see nagu midagi muud. Mm-hmm. Näiteks Call of Duty võidusõidumäng. Mm-hmm. Call of Duty karting. Aga te läksite kohe nii äärmest. Ma mõtlesin mingisugust, mingit USA, mingit kodusõja teemat. Ah, nagu with muskets või? Jaa. Aga siis sul ongi see, et... Kaks mida lihtsalt. Sa ei tohi sealt rehast välja minna, siis muidu lastakse maha, vaata. Nüüd on minu kord. Aga üks selline online mäng on. Jaa, ei raad. Ma ei mäleta, mis selline nimi on näinud. Aga jaa, näiteks selline. Aga siis nad astuvad Battlefieldile varvaste peale, siis nüüd saa ju. Battlefieldil ei ole meil ju selle ajastu mängu. Okei, no nii kaugele ei lähe, aga mis... Aga just, et see, et nagu olekski nagu sellest ajastus, kus need sõjad olid kaihu vabad, no. Ma arvan, et see ei oleks väga fun gameplay, kus see on. Praegu on, või? Jah. No, ega midagi ei muutuks. Okei, seda küll. No kujuta ette, Call of Duty, e-sport, uus turniir, kõik seisevad reaas. 5-5. Kes võidab? Tavai, võtad! Haad! See on nüüd näppa niimoodi kogu aeg nupu kõlt, kus on minu kord? Kus on minu kord? Aga sul ei ole hiirt ka. Sul ei ole hiirt, vaid sul ei ole vaja sihtida. See on üks suur punane nuplist. Aga siis lõpuks ongi see, et vaata need kuulid endased tolele nii aeglasest, et nagu mõlemad lasid ikkagi, mõlemad nagu said kuuli on, aga need kuulid ei tapnud, vaid siis surid mingi mädanik korra, mingi kuu aega hiljem. Ja siis sa pead nagu sa mädaned selle lahingu välja edasi. Turniir lõpeb kuu aega eile, mis on nagu pead lihtsalt, see on nagu simulatsioon, elusimulatsioon üle aega lihtsalt. Et kes saab selle nagu, selle kuuli nagu kuhu, et üks saab jalliga, no ei ole väga suur probleem, ma arvan. Saega lõikab otsast ära sama, joo. Täpselt, aga rindkerre, no see võibolla läheb kiiremini. Mõtle neid kaaselavaid vaatajad läbi Twitchi mingi kuu aega järjest, noh, mädaneb juba või. Siis muutub mingisuguseks Twitch Blakes. Oi, blä. Ei, ainult head ideed. Palun. Midagi lõbusat vähemalt. Lõpuks ometi. Kuidas teha modernised mängud lõbus? Mime maha. Oi, blä. Mulle meeldib, et see kõik läheb teemasse. Lihtsalt sündis kuskilt lambist kohast ja terve saade on selle kohta. Ei oska öelda, kas Thirsty Suitors on ka lõbus mäng. See on mingi selline narratiivi põhine seiklus mäng. Seal on veits selline käigupõhist rollikat.
Sa oled mingi tšik, kes läheb tagasi enda kodulinna ja siis hakkab kõikide enda eksidega fightima. See on põhimõtteliselt nagu Scott Pilgrim, ainult et tšikiga. Ja nagu arvata võib, see tšik on nagu horrible person, sest Scott Pilgrim on ka horrible person. Aga lõpuks ei olnud ju. Lõpuks kus kohas ta halb inimene oli? Teitis alakaga näiteks. Ja. Kas kõik 18 aastat? ta ei olnud 18, ta oli minu just vanem. Okay. Ta oli 23 siis, kui ta teitis selle alakaga. Siis ta põgenes enda kohustuste eest ja palju muud. Kas seda mitte kõik 22 aastased ei tee? kui sa tahad teada, miks Scott Pilgrim on halb inimene, siis värskelt jõudis Netflixi see animaseriaal. Okei. Sest filmis minu jaoks ei peegeldunud seda, et ta oleks halb inimene. Jah, ta ju põgenes kohustuste ees sellepärast ära, et ta ei viitsinud enam nende ex-boyfriendidegi aurata ju. Pettis oma alakat tüdruksõpre, hakkas teitima Ramonaga. Samal ajal, kui ta teitis selle alakaga. 22 aastas. See nagu... Kõik 22 aastas on jobid nagu, selles mõttes, mis tahad nagu. Ei, no aga ma ütlen, et ta oli ka, no. Ta oli jobi. Ta oli nagu keskmine 22 aastas. Mis saa nagu tegelikult eraldada neid terasid sõkaldest või küsse lausend. Tõsi, aga tema on ainuke, kes pidi 12 tüüpi maha lööma. Jah. Ei, mingi 7 või? 12 evil access ei olnud või? Ei. Sa ajad selle 12 jõulupäeva jõuluga segami. Vara veel, detsember ei ole veel jõudnud. 12. päeval tõid ta 12 tubi. Ja, 12 tubi. Ondis 12 tüübi. No okei, vähemalt ta kakles tüüpidega, kes viskasid Fireballe kätest välja. Mm-hmm. Nagu see piraat emo tüüp. Ta oli piraat emo. Ma mäletan nii hästi seda nüüd olema. Jah, oli küll. Kas sa saite teada, siis palju nüüd eks oli või? Ei, 7 oli. 7 eks. No siis on 7. Mm-hmm. Igas, aga see mäng. näeb sõike cool välja, sest mingid need fightid leiavad aset mingil, ma ei tea, spirit planeil või mingi sõike metatasand, kus teed mingid trikke ja flirdid vahepeal nende tegelastega ja siis... Eksidega või? Eksidega, jah. Okay. Sul on võimalik seda teha. Ja siis tuleb välja, et siin saab rulaga ka sõita vahepeal nii, et... Eks ta on põhimõtteliselt nagu Tony Hawk, Dating Sim ja Scott Pilgrim ühes või? Põhimõtteliselt, okay, jah. Cool. Mm-hmm. Ma ei tea. No, see Game Passi mäng. See on selline asja, et oh, see tundub nagu kind of huvitav. Ja siis vaatad, okei. Mul on Game Passiga see teema, et ma põhimõtteliselt laen kogu aeg kõvaketa täis Game Passi mängu, siis ma kunagi proovin. Ja mina lõpetasin selle ära siis, kui ma Series X-i ossin, sest One oli ka alati, ketas oli pungil täis, sa vaatad, kui igakord paned tööle, vaatad, ei viitsi, täpselt. Oot, aga miks te neid alla tirite, kui sa saad mängida ainult siis, kui Game Pass töötab ju? Selles mõttes, kui Game Pass lõpeb ära, siis sa ei saa ju mängida. No, jaa, aga Game Pass töötab kogu aeg. See mõttes, et mul on mingi aasta aega peale Game Passi. Miks sa neid alla siis tõmban? Või nad kaavad ära? Või... Nagu sa pead ju alla laadima, kui sa tahad neid mängida. Sa paned valmis ennast nagu, järgmiseks korraks. See on nagu talvekartuli kogumine, vaata. See ei kogu seda sellepärast, et umbes, et sa nüüd tahad kõik korraga ära süüa. See on vaja ju talv üle elada. No jaa, aga kui sa nagu... Game Pass sealt laevad mängud üllatavalt aeglasesti alla. Yeah. See on see teema. No, aga kohe, kui sa nagu saab valmis, siis sa ju mängid. Ei. Miks? Mis siis laevad sellest alla? Terve õhtu sa otsid erinevad mänge, mida alla laadid. Sa paned mitu tükki korraga kohe, salve. Ja siis ei mängi ühtegi ja ei. Vaatad ja. Filmi. Ja. Ja. Okay. Ja. Sellepärast, et see on nagu, seal on juba kolm tükki erinevat mängu kette peale. Mõtled, kurat, aga me ei tea, millisest alustada. Mõtlen homme selle peale. No selge, aru saada. Ära jätta homseks leibe Game Passi mänge või mis see Eesti vana sõna ära jätta homseks tööd mitte leiba ära jätta tänaseid tegevusi kuskile järgmisesse päeva, mis see on tema noot sa tead ikkagi leiba ka homseks jätta ei, leiba sa just jätadki homseks aga tööd, et täna ära ja siis Game Passi mäng on kas töö või leib tööleib kõrdi leib, ma ei ole kordagi kuulnud on küll võt Ta ei ole kumbki.
See mingi leiva teemalis, aga see rehura nüüd. Ära lükka tänaseid toimetusi homse varna. Jaa. On. Nii, oota, kui otsime nüüd kõrdi vanasõna raamat. Leib. Raudselt on või see on mingisugune mulgi eri pära jälle või? Homseks hoia leib, aga mitte tööd. Jah, täpselt, no, seda näed. Ma mõtlesingi. Andri, okay. Sa oled nii tark. Nii, hui jah. Et töö ja tagavara leib on Mikki Hääd. Yes, see oli see, kus ma mäletasin seda. Süük hoia perre. Jatka leibe, aga ära jatka tööd. Mm-hmm. Siuksed on Eesti vanasõnad. Kõik olid need versioonid. Hea olla või? Jah, meeletult. Tõmbame sellele seksioonile joone alla kohe peale seda, kui aga ütleb, mis asi on tehtmasta. Jaa, eile mängisin sellist toredat mängu. Mm-hmm. Soovitati, mängisin striimis ja ta on põhimõtteliselt, mis on Vampire Survivors ja Hades kombinatsioon. Mhm. Mis on nagu, ma algus olin nagu, ma ei tea, kuidas see nüüd töötab, et mingi element on seal veel, et sul on ka tegelastel itemid ja sa korin selline natukene selline Diablo teema, et sa tapad tüüpe, siis sa saad mingid itemid, mille on paremad statid ja mingid selline tore asi, erinevad karakterid, millega sa mängid ja sama funksionaalsus nagu Hadesis, Hadeses oli, et sul on need mingid jumalad tulevad ja siis pakuvad oma jõudu sulle ja siis sa valid sealt ühe voice acted, väga tore on. Üldiselt mängu lõbus, nagu see on selline mäng, mida sa umbes teedki mingi ühe runni teed ära ja siis on nagu isu täis jälle. Üks probleem on selles, ma ei tea, miks nad otsustasid teha, et igasugune nagu dialoog, mingid asjad on voice acted, mingid ei ole ja see, et emotsiooni näidata, siis nad panid nagu reaalselt, nagu keegi kirjutaks sulle mingisuguse Discordi message, kus nad kasutavad nagu emojisid, mitte nagu neid nagu, mitte emoji, vaid emotikon, siis kus sul on vaata nagu see anime nagu see nunnu smiley on ju või see on koolon ja sulg, et nad panid seda sinna sisse. Ja kolmas mingi tegelne oli mingi emo assassin chick, kelle tekst ei alga mitte kunagi nagu ta ei kasuta kordagi suurt algustähte ja tema nagu okei on selline K-punkt ja et nagu, ma lihtsalt ei saanud aru, et nagu tegelikult see artwork on ilus, see maailm on ilus, muusika seal on kaunis ja üldiselt nagu väga meeldiv tunne oli seda mängida, aga ma ei saanud aru, et nagu kes iganes selle dialoogi kirjutas, miks ta nagu seda tegi. Eks siis põhimõtteliselt oli nagu mingisuguste keskealiste inimeste poolt tehtud mäng, mis nagu, et me oleme kuulnud, et pildikeeles rääkimine on lahe. Umbes nii, mis sest, et nagu sa võid sõnadega kirjeldada seda emotsiooni. Mm-hmm. Nagu, see oli nii confusing. Ja või siis, kui sul on näiteks voice actitud, et siis äkki nagu näitle see emotsioon sinna sisse tekste. Mm-hmm. Ei, see on fine. Okay, nagu okay. Voice acted osad on väga lahedad ja väga hästi tehtud. Aga lihtsalt ma ei saa aru, nagu see osa, mis ei ole voice acted, mm-hmm. on nagu keegi, kes ei olnud nagu mänguarendusega seotud üldse, siis otsustas kirjutada sinna mingid tekstid. See oli nii, nagu see võttis hästi kiiresti nagu sellest nagu mängust välja või sellest maailmast. Et tegelikult see mäng näeb hästi ilus välja ja sa oled nii-öelda mingi aja jumal saadab sind siis retkele konstantselt, et ma eeldan, et tappa surmera. Mm. Võt. See on täitsa võimalik. Hmm. Huvid, kus sa selle idee said? Ja? Kus ma? Selle idee said. Ma ei tea. Kuta, kas sa Haadeses pidi ka surmare tappa või? Ei, enda isa. Ja. Eks siis surma? Ei. Okay. Aga jah, ei, selles mõttes mäng ise on nagu meeldiv, ta töötab hästi ja ta on täpselt nagu Vampire Survivors võiks olla ainult rohkem funksionaalsust ja ta on tegelikult see on tore mängida. See Vampire Survivors fenomen on ikka nagu hardcore, no?
Ja. See, et kuidas nii lihtsate vahenditega osatakse vajutada nii õigesse kohta ja siis see põhimõtteliselt, ma teen ühe mängu ja siis 6 tundi hiljem sa avastad, et sa pead 2 tundi pärast tööl olema. Ja, et kõlab väga hästi, aga ei, ma ei proovi seda, millest sa räägid praegu. Oh no, oota, vast praegu saab. Selline tore mäng on, et kiire ja lahedad lihtsalt mehaanikad ja funksionaalsus on kokku nagu klapid. Kui pikk see üks nende surma saamise kogemus seal on tavaliselt? Kui mina mängisin, ma arvan, et selline... Sekundid. Jaa, sekundid. ma ei tea, mingi 10 minti äkki. Okei, okay, sest et Vampire Survivors siis mul hakkas natuke pinda käima see, et sul tegelikult olid need nagu nii pikad. Mm. Pool tundi. Jah, ja, et nagu 30 minti natuke nagu palju. No vähemalt, ma ei tea, noh, ega ma nüüd väga palju ei mängid ka, ma võibolla mingi 2-3 tundi mängisin. Mm-hmm. Ja... ta on palju väga sõltuvus tekitav. Ja ma väga palju mänginud, aga no jah, see on päris palju. Jah, okay, ta on päris palju esimese korrasuhtes, aga see, ta on piisavalt raske, et sa saad 10-15 minuti jooksul surma. Aga kui sa seda oled nagu Vampire Survivors tegelikult on ju samamoodi, et enne kui sa seda asju hakkad nagu lahti lukustama kõik need nagu... Need õiged no, skillid. No ma ei tea, äkki juhtub. Äkki on liiat. Samamoodi 30 minuti teema ja siis on... No, ma annan sulle teada, kui see anna juhtub. Mulle teada, jah. Järgmine kord tuled saatesse mingi paar aasta pärast. Kule Andri teada? Praegu läks päris hästi. Siin ainult paar saadet ja vahel ootame, kohe saab järgi vaadata. Mitu. Ei pea ootama nii kaua, et teada saada, kas surm saab surma või ma mitte. Proovin praegu Vampire Survivor siis meelde tuletada, kas seal mobiiliversioonil oli kaha see sama see 30 minutiline aken või seal oli tõmmatud 15 minuti peale. Siis ma mäletan, mängis mobiilimängu kaha natukene ja see oli nagu põhimõtteliselt sama asi, et mul väga meeldis see, kui hästi ta kohandatud mobiili peale oli, siis tegelikult on ju see mingi kartuliga variatsioon, see mingi proteito. Ja proteito, et see on ju samamoodi ju mobiili peal tegelikult väga hästi mängitav. Potato soundtrack on mulle kõva. Aga soundtrackini ma ei jõudnud. Mängisin seda mobiili peale. Mul on nagu üks laul Potatoest, mis on mu nagu põhi Spotify playlistis. Lihtsalt nii hea. Ja ta on nagu originaal lugu või siis lihtsalt võetud sinna? Ma jõutas, et on originaal lugu. Okay. Ma ei tea, ma kohtasin seda seal esimest korda. Seda kartulit. Mm-hmm. Nele kirjutas üks päev saates, et tal on kõik achievementid Potatoes käes. Tal on 80 tundi mängid seda. Ja see on päris palju. 3 tundi tegelikult on ikka väga vahe. Nele on nagu nii tore türukena, nad väljaga väga meeldivad mulle, aga kus nad selle aja võtavad, et suks mängida 80 tundi? Nad ju mängivad, iga kord ma vaatan, et Nele jälle mängib midagi uut ja ta nagu kogu aeg nagu, noh, kas tööd ei tee vähe? No aga mis... Multitasking on selle nimelist. No sa teed tööst pausi, mängid... 8 tundi? Jah. Yeah. Casually? Jah. Yeah. Mhm. Aga oli 600 tagasi siin. Ja pea 2 kuud. See on lumme kusta, nagu öeldakse. Täpselt. Mm-hmm. Eriti sellesse kolmapäevasele saabuvasse lumetormi kusta. Mm. See, mis juba võib-olla kohal on. Mm-hmm. Ma ei taha. Ei taha küll. Need olid mängud sel nädalal. Järgmisel nädalal räägime loodetavasti rohkem uutest asjadest, aga enne veel, kui me uudeste juurde liigume, siis youtube.com/level1ee, seal on selline kena tore nupuke nagu join. Sellele vajutades saate toetada meid, meie tegemisi, ligipääsu lisapodcastile, mis kohe ilmub esimene episood. Streamide ajal ja YouTube kommentaarides videote all saate kasutada meie lõustage emotsisid ka. Ja lihtsalt toredad inimesed olla. Nagu näiteks on juba Jutluste X, Rasmus, Mihkel, Kadri, Örü, Hanna, Donisium, Rallih 007, Reio, Medved 42, Jumal 69, Lamao, Heiki, Karuonu, Rein, Liina, Stretadin ja Snapster. Aitäh teile. Mm-hmm. Aitäh. Vale tähäb. Sinna samas YouTube kanalile, kas me tuleb materjali? No jaa, mul on tegelikult tahtsin Counter Strike üles panna, wrestlingu üles panna, postitants on üles panna, tee räppi esitlus on üles panna. Tegelikult nagu sitaks asja. Äkki selle aastaga saab ühele poole. No näed. Ja siis tegelikult ma tahaks mängude ja after movie valmis monteerida ja õigete järgmise aasta kuupäeva välja. Oh! Damn! Siis ongi paras niimoodi riburada pidi tiisida. Jah.
Vot siis on mida oodata. Level1.ee, seal on artikkel sellest, kuidas Leho meestepäeva puhul mängis erinevaid FPS-e. Minu Mario arvustus veel ei ole valmis. Ning mängud, mis kahe podcasti vahel ilmuvad, põhimõtteliselt mitte sittagi ei ilmu. Rollerdrome jõuab Xbox Series X-i peale 28. novembril. 30. novembril jõuab Biomutant Switchi peale. Stranger Things VR ilmub Quest 2 ja 3 peale väidetavalt. Ja Turok 3 Shadow of Oblivion jõuab igale poole. Kas meil on selle aasta kõik mängud juba ära ilmunud või? See kõrjeti ma üks asi, mis ilmub detsembri kuus, mida mina veits ootan, on SteamWorld Build. Okay. Midagi peab ikka ju ilmama, sest nagu jõulukingi suhtes või? Jah, aga tavaliselt nagu suured asjad on juba ära ilmunud. Jõulukingi suhtes sa lihtsalt tõmbad need kõrjeti ma viimased mängud soodukasse. Mm-hmm. Suured mängud. Sest et sul on ju ka see, et sa tahad vaata kõikidesse nendesse aastamängu asjadesse mahtuda ja siis selle peale kandideerida, et see turunduslikult aitseks. Mingi novembri keskel tõmmatakse juba piir ette. Ja siis järgmine kord minu mõelest ongi pigem selline veebruari keskpaiku hakatakse uuesti mänge välja. Nii vaatame, Wikipedia järgi detsembris, johaidi midagi uut või? Midagi, mida tasuks oodata. See Ubisofti avatari mäng tuleb detsembris. Thanks. Aitäh sulle, Sten. Ja see on põhimõtteliselt kõige suurem asi. House Flipper 2. Ma ei ole isegi esimest mängid. No nüüd on aeg. Muidu sa saad teisest aru. Ja muidugi. Ja Princess Maker 2 Regeneration. See on ka samamoodi, et kiiresti esimene osa läbi, mida see teisest osast aru. Princess Maker. Princess Maker, jah. See on nagu see Adventure Time ja Ice King, et ta saab siis lõpuks omale selle printsessi teha. Hästi palju kahti, siis Asgard's Wrath 2 ilmub ka näiteks. See Asgard's. Asgard's. Hammerwatch 2 ka, nii et detsember on lihtsalt kõikidele neile, kes lihtsalt lükkavad mingid järgised välja. Arizona Sunshine 2. Teem, nagu päriselt. Mis asi? Arizona Sunshine 2. Millest ongi selline kuu, kus sa kõtuvad. Arizona Sunshine... Teisi osi veel. Miks ma esimest osa mäletan? Go Major Emilia 2, Strangers Requiem. 2. Ja oligi 2, jah. Nii, et need on kõik kahed. Okei. Hästi või kahtesid. No jah. Number 2. Vaadaga, mis ei see Arizona asjandus on? Kas see oli mingi zombikas või? Arizona Sunshine, Arizona Sunshine, survival game. Jaa, on küll zombikas, jah. Aga see, kus oli VR mängija. See oli üks kiidetumaid VR mänge, ma mäletan omal ajal. See on full mobiilikas välja. Esimene osa või? Selle reklaami disain. Aa, jaa, reklaam on küll. Oota, kui see VR on, siis ma... Ega see pilt ka väga palju parem pole. See võigi sõike, see on sõike... No, äkki ma ootan teise osa ära. Tšipo. Ei, sa pead ikkagi esimest osa mängima. Sa pead mängima alati esimest osa, sa ei saa aru teisest osast muidu. Mis järjekorras mängida Arizona Sunshine? Oota, räägib mees, kes ostis PlayStation 3 esimesena. Kuidas sa aru said, mis PlayStation 3 on? Sa pole esimest kahte mänginud. Ja kuidas sa mängisid seal neid mängija? Ma olin kokku puutunud konsooliga ikka enne. Ma lihtsalt mul ei olnud endal raha ja parem. Seda küll, aga kuidas sa kõiki neid mänge mängisid, mis olid PlayStation Exclusive ja olid mingid kolmas, neljas? Ära hõrti, mul oli raske lapsepõlve ära jaura. Kisutsin praegu haavo lahti, raputad soola peale. Võt siis. Uudised. The Last of Us Part 2. Mäletate seda mängu? Ilmas aastal 2020. Jaa. Väga vana mäng. Lasevad remake'i välja, remasteri vabust. See on nagu... Mida Sony teeb? Ei, no selles mõttes, et kindlasti on inimesi, kellele ei ole veel kahte ja tahavad seda PS5 peal mängida ja tahavad endale riiulisse karpi, millel on valge PS5, mitte sinine PS4. No nagu Sony meelega tahaks, et Microsoft oma Gamepassi arendusega ei tähele läheks. Sel korral on natukene parem kui selle esimese osa remake'iga, sellepärast, et kui seal on nagu kaks ostetud varasemalt, siis maksad end kümpa juurde ja siis saad mingid, no lisaks sellele, et on palju ilusam graafika, saad mingid lost leveleid mängida ja mingid survival moodi, mis nad on eraldi lisanud sinna mängu
aga ma loodan, et siis ta näeb nagu ilgelt palju parem välja. Oi, sa ei tee. Aga, mõtled, sa nagu ei tee vahet üldse. Teine episood juba ju nägi Blaker 4 peal väga hea välja. Mm-hmm. Ja minu mõelest PlayStation 5 oma selle jõudluse põhjendust ei ole veel nagu välja suutnud tuua. See on, nagu, see on see mäng, mis näitab. See on see mäng. Mm-hmm. Kui sa võtadki nagu Blaker 4 need viimased mängud, mingid Unchartedid ja sellised asjad, need näevad nagu nii reegelt head välja. Mm-hmm. Ja ma ei ole näinud Blaker 5 peal midagi, mis okei, võib-olla nagu Spider-Man, aga see nagu... See ja, aga see on ju päris, iga nagu. PlayStationiga on see. Et nagu... Viimased kaks aastat lihtsalt... Ja täpselt, et sul surud need viimased välja. Hetked on need, kus on kõige ilusamad mängud selle generatsiooniga. No praegu lihtsalt nagu asja, mida sa tunned, on see, et laadimisajad on olematud. Võrreldes Blaker 4 peal sa ikkagi tootasid laadimisaega, on nagu graafiliselt, näed, ei tea. Kui nagu luubiga otsida, siis võib-olla näed vahet, jah. Kui sa lähed spetsiifiliselt Digital Foundry videoid vaatama, nüüd ma saan aru, jah. Sa pead ikka mingi päris peast kui sa nagu fännad näinud Digital Foundry. Jeesus Kristus, tsenseeri ära see. Appikene. Andri. Okei, tsenseerin ära selle. Epic Games ja Google on kohtus, nagu nad, nagu varem oli Epic Apple vastu. Ja siis nüüd sellega seoses selgus, et mingil hetkel mõned aastat tagasi oli Googlil mõte, et oo, teeme Tencentiga diili ja siis ostame Epiku ära. Siga fun factoid. Okay. See oleks päris lahe tegelikult on, jah. Aga Tencentile kuulub ju nii kuni päris suur osa Epikust. Jah, ju siis. Aga tea. Miks oleks kuulult? Naljaks. Jah, see on sellised nagu mingi... saaks jälle öelda, et üks mängu tööstuse suurimaid tehinguid vaata. 40% on Tencentil. Umbes. Seda ma isegi mäletan kuskil teast, et Tencent minu mõttes lükkas veel hiljuti sinna veel päris suure uniku raha juurde. Mm-hmm. Päris pull! Ja see mõttes, et nagu Tencent on nii kui nii ju siuke mitme peaga lohe enam, et teda nagu mängutööstusest ta pigem kärjas krahmab omal osasid juurde. Aga ja... mida nad teevad sellega? Raha teevad. Printivad. Täitsa võimalik. Siia lõppu paar siukest toredat pealkirja. Mõlemad leidsin PC Gamerist. Näiteks segregating high skill players from the population at large, forcing long wait times on them is a form of discrimination. Ehk siis skill based matchmakingu kohta siuke kommentaar. Ah, see on nagu diskrimineerimine on, kui sa pead mängima teiste samasugustega. See on minu diskrimineerimine, kui mind lükatakse mingisugusesse Counter-Strike mappi, kus on kõik nagu mingid hardcore mängijad koos, siis mind nagu headshotitakse ainult, et ma olen nagu bot nende jaoks, see on nagu minu diskrimineerimine. It's a hate crime. Yeah. Kui nagu tüübitevad sooja minu peal vaata. Kirjutad Maarja Punakule, et see on see siis headshot. See ei ole haus. Mul on Ropsiga samas servus. Kelle nagu briljantne idee oli see selline pealkiri tekitada? Ei nagu ilus pealkiri senesest, aga ei vasta tõele. See on naljakas. Ja teine asi, mis on veel naljakas, et Elon Musk claims he was once one of the best Quake players around. Mida iga? See mees elab kuski mingi täiesti. Everyone laughs, but wait, the actual best Quake player ever says Musk wasn't very good, but he's still an OG. Et saab respektega oli sit. Ok. Kuna, see on ikkagi ei, never mind, kas te vaatasite Half-Life'i doki või? Ei. Ma tegin selle lingi lahti omal tänaseks. Jopp, Antonio, see oli päris hea. Tänni ja Dwyeri, see on mingi uus firma, mis ei ole nagu see Noclip, aga mingi spetsiifiliselt just selleks mõeldud, et teed nagu firmadele mingid asju. Okay. Nemad produtseerisid selle, see on väga hästi tehtud. Oot, aga milles see nagu täpsemalt nagu on, et selle loomisest... Kui mängu loomisest, jah. Et kuidas Valve sündis ja kuidas nagu need kõik need erinevad elementid seal kokku pandi ja näevad nagu väga süvitsid, kuidas tekstuurikunstnik käis kuskil ringi, tegi, ma ei tea, poodides pilte, et saada mingid karpe sinna kuskile seisma ja igasugust sellest asja. Päris lahe. Ja kus kunstnikud ammutasid ideid ja... Kas Half-Life ühes oli see tramm oli tegelikult see tüüp, mille... Ei, see on Fallout 3.
kus on see tramm ja siis see tüüp yeah, pea, see yeah, jäi yeah, sinna yeah, polnud. Yeah, okay. Aga Half-Life'is on see, et jah, et toona oli see teema, et tavaliselt suksed asjad on cutscene'id ja siis inimesed olid mingid, wow, sa saad trammis liikuda actually, what the hell, see on live. Aga tegelikult ikkagi seal taga oli laadimine ja? No nagu trammis konkreetselt mitte. Okei. Okay. Võt siis. Siia lõppu, kuna on ikkagi 450. Episood, suur, väga oluline sündmus. Nii oluline, et... Isiga Ago tuli kohale. Isiga Ago tuli kohale. Siis, ma täiega teadsin, et see oli 450. Väikene viktoriin siia lõppu. Oh, casual quiz. Nii. Palju õnne võidu puhul. Ja mitmes podcasti number see on? Ago saab esimesena vastata ainult üks küsimus viktoriinis. Ja palju õnne. 450 küsimust, iga episoodi kohta üks küsimus. Ei. Ma ei tea, tehke kivi paper käärid ja siis saame teada, kes korda mööda nagu käib, aga kes esimesena vastab. Aga nagu saate külaline võib esimesena vastata. Ei, teeme ikka. Ma võibolla ei taha. Kas kolme pealt ja kolm jaa? Üks ka. Kolme peal. Okei. Okay. No näed. Andri saab esimese ena vastata. Ah, ma võitsin või? Jah, palju õnne, viktoriin väljatud. Juh, hei. Aga alustame lihtsalt. Aastal 81 ilmus üks arkaadimäng, kus sa kehastud üheks kahepaikseks, kes üritab ületada teed ja üritab ületada jõge. Frogger. Õige vastus. Punkt kirja. Hurra! Küsimus Agole. No, kui sa vastad valesti, siis saab Andre vastata. Selline stiil. No. 2022 aasta mais keelas ühe Euroopa riigi valitsus oma töötajatel kasutada Ameerika mänguterminid nagu e-sport. Ja selle asemel tuli kasutada oma kodukeelseid vasteid, mis riigiga on tegemist. Sa annad talle Froggeri ja siis nagu... No, Lotto lihtsalt tuli. Oh my god. Ja mis aastas oli 2022? Sa saad korrata seda, et... 2022. Aasta mais keelas Euroopa riigivalitsus oma töötajatel kasutada Ameerika mänguterminit nagu e-sport. Mm-hmm. Selle asemel tuleb kasutada oma kodukeelsed vasteid. Aga, et olla helde... Soome. Ära vasta. See on selline tasuta. Okay. Et olla helde... siis näide sellest on jeux vidéo de compétition. Prantsusmaa. Ja. Ma oleks ilma näitetega seda suutnud ära öelda. Damn! No, ma olen nii. Täna hoos, sest et mu vastas ei ole roosabanaanike. Eelmine kord meil oli viktoriin, kus tema oli vastas, siis ma sain pähe tagast. Ah, okei. Okay. Kaheksundete lõpus, siis kui Nintendo Entertainment System jõudis poodidesse, oli sellega kaasas mängukasseit, kus oli peal kaks mängu. Üks neist oli Super Mario, milline oli teine mäng? Tean kolmest, kus oli Tetris ja Jalka. Ja need on need eri editionid. Lisa vihje selle konsooliga tuli veel midagi kaasa. Ah, see oli Duck Hunt relv. Jep, see oli Duck Hunt. Võt. Tubli. Jätkame lihtsatel lainetel. Tuleb jälle mingi paragraf küsimus. Mario kartis on üks eri võime. Üks ese, mis otsib üles esimesel positsioonil oleva mängi ja siis plahvatab kokkupõrtel. Mis värvi see on? See ise. Fakt, küsid inimese käest, kes ei ole vendatega ühtegi punane. Sa oled küll Mario Karti mänginud. Ai, kahjuks on see vale vastus. Mis see siis on? Mina nüüd ütlen, et sinine. See on sinine, jah. Blue Shell. See on spetsiifiliselt otsib üles esimesel kohal oleva. Punane on see, mis otsib eespool oleva lihtsalt. No näed. Ja see roheli on see, mida sa ei saa üldse sihtida. Lihtsalt viskad ja siis kui jääb keegi ette, siis jääb. Ma ei kasuta mitte ühtegi nendest. Mitte ühtegi nendest? Kas sa oled see, kes proovib nagu sõites võita või?
Ei, ma lihtsalt ei mängi. Okei. Ma ei tea, ma ei ole juhtunud, et ma nagu Mario Karti mängiks. Nagu ma oleme isegi sinuga seda Super Nintendo peal, vaata 3D's mängisime mu selle 3D teleka peal, panime prillid ette ja see riiki oli. Ei, seda küll, aga ma arvan, et ma olengi seda umbes mingi kaks korda elus mänginud, aga nagu mulle ei jää pähe. Mille... Ma olen isegi mingi Mario Karti turniiridel osalenud kunagi. No, Mikve, ma olen kaks tükki võitnud. Jah, mitmel sa osalenud oled? Kahel. 100% success rate. Okay. Kas sa võid öelda, et sa oled, et kus on see e-sport earnings on ja siis võtad seal teist riigis, Ten kolman Mario Karta, 0-2 turniiri ja 2 võitnud. Jaa, põhimõtteliselt jaa. Nice. Mm-hmm. Peakski ära tegema selle kuskile vikisse, kuskile rahvusvahelisse vikisse paneme ennast. nii, sinule küsimus on ju. Milline kõhn vuntsidega tegelene debüteeris 2000. Aastal Nintendo 64. Mängus Mario Tennis? Kõht muntsidega tegelena. Jaa. Miks see kõik Nintendo küsim? See lihtsalt tulevad. Kas oli see mingi kollase mütsiga variatsioon sellest või? Kõhn ja muntsidega. Kõhn ja muntsidega. Kõhn ja muntsidega. Sten Kolman. ei ol. Siis ma ei tea, palun Ago. Ago, kes ta tõtta? Nintendo küsimus, ma ei tea mingi Vario või mis iganes. Peaaegu, te olete mõlemad pallipargis, aga see oli Valuigi. Oota, ma näitan teile pilti. See oli siis nagu... Kuidas Andri pallipargis ütles teile? Ta ütles ka pakkus Vaariot selle riietuse järgi. Aga see on oppis... Oi, Jeesus. Selline. Selline. Ma mõtlesin, et see oligi see. Milline siis Vaario välja? Vaario on lühike paks. Lühike paks, jah. See. Seda ma tegelikult mõtlesingi seda teist või nagu ma nagu see pilt, tema pilt oli silmes, aga ma mõtlesin, et ta oli Mario, aga ei. Valuigi. On jah. Valuigi. No. Millises mänguseeres võid leida sellise fiktiivse apteegi / marihuana poe, mille nimi on Smoke on the Water? Ja. See, hold up. See on ka oluline, milline seeria või? See on viis, on ju. Sest Franklin saab selle endale osta. Ma lihtsalt nagu hakkasin mõtlema kõikide nende GTA 5 rollimängu serverite nagu Weedi poodide nimesid. Ma nagu, mis on ikka GTA 5? Smoke. On the water. Juh, hei. 450 episood. Andri. Sten. Millise konsooli versioonid on Pocket Light Color Advance? Game Boy. Tubli. Kus ma pidan kõtlema, mis on Game Boy või? Mis on Game Boy, jah. Vale vastus. Ja nüüd panus $200. Jah. Ago. Nii. Keeruline küsimus sulle. Millisele objektile hüppab Mario tavaliselt leveli lõpus? See on see... See on see lipu post. Ja, lipu varras. Kas lipu või strippi? See on päris hea küsimus. Aga tegelikult, kuna see on lippu otsas, siis ta on ikkagi lipu post. Ta võib olla lipu strippi post. Kas ta varras või post? Ta on ikkagi post. Ta on ikkagi post. Tegelikult varras on siis see kannaks. Strippi varras. Strippi varras. Oi, blää. No, aga see on natukene nagu strippi varras. See on nagu see grilli varras, nagu sa pärast just lõpid. Ja aga varras ei kanna sind, jo. Mis siis, kui on hästi suur varras? Wow. Wow. See on suur lippu varras või on sul lihtsalt hea meel mind näha?
Oi. Kes võidab? Sport võidab, aga mitte e-sport. Jätkame lihtsalt lainel. Mis on Master Chiefi tehisintellektist kaaslase nimi mängus Halo? Cortana. Tubli. Oleks võinud veel lisada siia, et Microsoft kasutas seda, seda hiljem teise toote juures. Aga siis... Mis tooterest kasutas seda? Sa kuridi seda küsida mingid asju. Ah, jah. See on Windowsis sees. Minu meest oli või? Kas sa tutsid ära selle? Mõttes ta on jätis ikka veel. Vaatame kohe. Aga praegu meil on mingi Microsoft mingi Anu, mis on siis... What? Eks mis on vist Eestile suunatud. Ai. What the hell? Ma ühtegi Anu küll ei tea. Cortanist discontinued. Esmaspäevasel koosolekul räägite nendest Microsofti nendest keelemudelitest ja seal on see Eesti keelemudeli nimi pidi olema Anu ja ta pidi väga, väga intelligentne olema juba. Okei. Heakene küll. No siis on Anu. Selle küsimusega väga jätsa mulle ei tulnud sõpest, et nagu ma teadsin, et see on C tähega ja seal on O ja R ja aga seal korona oli mul peas. Ma olen nagu, seal on üks täht veel, see ei ole see korona. See oleks küll nõme olnud, kui sa oleks öelnud, ma tean, korona. Täpselt. Oi Jeesus. Väga halb. Anna üks lihtne mulle. Oota. Ma üritan... Siin ei ole mingi valiku vabadust, tärjest lähme ikka. Ei, no anname ikka sellise hea võimaluse. Heakene küll, millist nime jagavad üks ulmemängude frantsiis, Beyoncé laul ja Tiara, mida Kate Middleton oma pulmapäeval kantis? Sisse ennast. Mida? See on väga lihtne. Üks frantsiis, mis on Beyoncé laul... Jaa. Mingi Tiara. Ja. Ja mis siis veel? Ei, see oligi kõik. Need kolme asja. Aga kui neljas oleks, siis arvaks ära, ja. Ma ei... Beyoncé laul. Ja. Lisa vihje, me oleme seda sarja täna maininud. Ma ei tea. Kas ma ei näe? Jaa, ütle, palun. Mulle ei tule mitte midagi pähe praegu. Halo. Jaa, see on Halo, jaa. Halo. Ma isegi ei tea, mulle ei tule isegi Beyoncé laul pähe, mis... Nagu süütsin nime, laulu nime, aga mulle ei tule isegi see pähe. Ma tegelikult esimese hooga oleks tahtnud öelda, et testin, aga siis ma tuli meelda, et Roosa Banaanikasega oli see sama küsimus, siis ma ei arvanud ära seda, siis selle juhtumisega tuli meelda. Sama küsimus. Ei, see ei olnud sama küsimus, vaid see oli... Teismoodi sõnastatud. Ma lasin mussi tunnusme lood, et siis pärast andsin lisa vihjaks, et Beyoncé on ka selline lood. Andri, selle legendaarse mängu varasemates versioonides oli peakangelase nimeks Ivan the Space Biker. Mis mäng? Ei lasta oma aini. Ei, see ei ole vastus, see ei ole vastus, et ma mõtlen nüüd natuke. Rahu. Ikooniline peategelen on see. Mis ta nimi oli? Ivan the Space Biker. Ivan Kosmose Biker. Kas on see mingi tuue pärel roll või? Sa mõtled Star Fox? Ei ole. See ei ole. Võid Agola anda ja vihje anda ka Agola. Vihje peab olema seda mängu täna varasemalt maininud. Ilmselgelt ma ei kuule piisavalt. Issand, oota. Kohe ütlen mängu ilmumise aastaga sulle. Me oleme seda mängu maininud. Jaa. Ja Ivan... The Space Biker. 1998 ilmus see mäng. Siis ei olnud enam peategelase nimi Ivan the Space Biker. Mis tema nimeks sai? Midagi tunduvad lihtsamalt. Ees ja perekonna nimi. Kas sa tead, Andri? Tuleb sulle praegu. Ma olen nagu kõtegi mingi mõte hakka kuski suunas praegu liikuma. Eks siis, et originaalis mäng ilmus 98 aastal. Jah. Ja siis enne seda, kuidas sai tegelasele enne seda nimi olla, kui mäng ilmus?
arengufaasis. Arengufaasis? Varasemates versioonides, ehk siis enne ilmumist. Selles mõttes, arengufaasis. Mis tüüpi mäng? Põmm-põmm! Kosmose strateegia simulatsioon. Isegi arengufaasis, Ivan Spacebiker. What? Arengufaasis ei olnud sellel tegelasel prille. Sa tead või? Ma ei tea. Ma ei tea. Half-Life või? See on Half-Life, jah? Aga see ei lähe sulle vastusena kirja. No näe. Miks see mulle vastusena kirja ei lähe? Sellepärast, et on... Sest ta mõlemil on... Tagasena minu juurde ei tulda. Tagasi ei paugutata, jah. Ehkki mõttes, et me saame nii kaua pendeldana, kuni... Kui lõpuks on, jah. Kuni ühel tuleb. Jopp, Antonio. Kus ma pidan teama, et see mäng selle aasta välja tuli? Seda ma teadsin, et Half-Life 98 tuli. Kui te oleksite vaadanud seda dokumentaali... Siis ma oleks võinud vastata. Siis te oleksite teanud väga lihtsalt seda. See, mis ta küsiski enne, vaata, kas keegi dokki on vaadanud, oleks selle küsimuse välja jätnud. Jama! Ma ei usu, et sa tead seda, Andri. Aga proovime! Äkki sa üllatad. Las ma näitan sulle, et sul on õigus. Milline fantaasia kuningirik on videomänguseeria Legend of Zelda põhiline sündmuskoht? Kõik need Zelda mängud, mida ma ühe korra sinu Switchi peal mänginud olen. Mushroom Kingdom. See on teine mäng. Teine seeri on see. On. Vaid mina ei tea seda. Ma ei ole mitte ühtegi Zeldat mitte kunagi mänginud. Ma tean ainult ühte laulu ja ma tean ühte nime, mis on see... Mis ta nüüd oli siis? Ocarina of Time või midagi taolist. Jah. Green of Time, jah. Aga rohkem ma sellest ei tea mitte midagi. Okei, heakene küll. Kingdom of Ocarina. Ocarina! Ocarina! Ei ole, see on Hyrule. Okei. Kui sa niimoodi seda välja ütled, siis... Jaa, siis tuleb ka nagu, jah. Kas on selle alguses öelda ja siis küsimuse küsida? Täpselt. Jaa, täpselt nii. Anna nüüd meile mingi hea küsimus. Jaa, mul ka tunnen praegu, et kuidagi, et ei ole enam hea meel siin näha. Heakene küll. Mis on Metal Gear Franchise'i peategelase Solid Snake'i kaksikvenna nimi? Liquid Snake. Yeah, boy! No oli hea lihtne. Jaa, see oli hea lihtne. Lali lulelu. Lali lulelu. Lulelu. Shadow Moses. Tuntud restoranikett USA's Chuck E. Cheese. Selle asutas üks ärrasmees, kes oli ka ühe videomängufirma kaasasutaja. Selle ärrasmehe nimi oli Nolan Bushnell. Mis videomängufirmaga on tegemist? Kohe mõtlen sa Friday Nights at Freddy'se peale, aina. Freddy'se. Friday Nights at Freddy'se. Aga mis oli see videomängu? Siis see on ju mingisugune vanem firma, aina. Ja see ei ole seotud kuidagi Friday Nights at Freddy'sega. Ei, sellega on nii palju seotud, et FNAF on vist nagu inspiratsiooni saanud Chuck E. Cheese'ilt enda maskottidena. Jah, seda ma tean. Aga lihtsalt nagu mis... See on vanem firma, jah. Jah. Legendaarne. Tänapäeval enam mitte nii legendaarne. Atari. Jah, on küll Atari, jah. Väga tohe. Ma ei oleks teanud. No näed siis. Igasuguseid huvitavid. Pihjad aitavad. Ma lihtsalt ei jäta nagu suvalisi nimesid nagu meelde, siis ma nagu ei tea lihtsalt. Suvalisi nimesid nagu üks mängutööstuse kunagi suurtegijaid. Ei nagu Atarit, ma tean aga selle tüübi nimi. Ai see täiesti lambi üldse ei tea, lihtsalt nagu hästi loogilised vihjed olid, et nagu mis oli kunagi hästi suur, mis praegu enam põhimõtteliselt ongi ainult logo, siis nagu Atarina. Logo kõlaritega mitsi küljes. Jah. Jah. Ago, milline... Hea lihtne, milline Soome videomängufirma kasutab mõnikord loosungit Angry Since 2009? Kasutab loosingut. Loosungit. Loosungit. Loosingut. Slogan. Slogan. Angry Since. Ja slogan ei ole
No stead on oleks näin. Suve, see on okay. Semantika. Mulle ei tule väga Soome firmasid meelde veletud Remedi, nii et... Ma ei tea. Üks, oota, mis, oota? Nii. Mis asi tegi Angry Birdsi? Jah. See on, nagu see, on see firma. Kas sa tegelikult juba pakkusid ju, kas ma võin siis öelda iga vastuse? Okei, no ütlesin. No mõtle, ma tahan näha, ma tahan näha, kui Sago mõtleb. Ragistad välja selle. Ärme rohkem vihjeid anna. Ma arvan, ei oskagi, aga siin ei olegi midagi rohkem vihjeid anna. Ma arvan, et aega kokkuvõidus ütle ära, lihtsalt me ei... Rovio. See on Rovio, jah. Jah, ma mõtlesin, et vihjeks on see, et sama tähega nagu Remedi, aga siis oleks nagu mingi... Rubik's Cube. Ma ei oleks välja mõelnud. Keegi öelnud täna viktoriin on. Vaju ei ole nagu valmis mõtlema. Siis ongi kõige parem viktoriin, jah. Jah, peale tööd. Jah. Ago soovitab. Viktoriin peale tööd. Alati tehke ikka viktoriini peale tööd. Oota. See on hea tõlke küsimus. Ma kontrollin ühte numbrit. Ei kui nüüd ajendab siin küsimuse seal numbrit, aga võtame numbri. Aastal 1990 ilmus ilmus Lucasfilmsi poolt selline tore point and click pusleseiklus nagu Tühik saare salatus. Mis on tühik? Kui kelle see on praegu? Escape from the Monkey Island. Yeah. Eks siis tühik on off. Sa pead ütlema. Ei saanud midagi. Sassja. Okay. Saare saladus on saalat põgenemine. Jo. Escape from the Monkey Island. The Secret of Monkey Island on 90. Aasta mäng. Escape from the Monkey Island on mingi järg sellele. 2000. Eks siis Secret of Monkey Island. ei, Affan oli see. Affan, ta tahtis saada, see on Affan. Ütleme, võtame, tegelikult siit ei saa, see oli nii segane. See oli siit küsimus. Sinult võtame punkti ära. Mulle õnneks ei olegi ühtegi. No, nüüd ei ole enam tästi ühtegi. You're fired. See rausselt tõesta. Milline laulja, laulukirjutaja lisas oma 2018. Aasta albumile Born to Die singli Video Games? Milline artist lisas oma albumile? Ühesõnaga, kellel on lugu Video Games? Kas ma võin öelda või? Ei, oota, rahune maha nüüd. Ma tean lõpuks vastuse. Album Born... Born to Die. Miks see nii tuttav on? Sest sa tõenäoliselt tead seda. Ma tõenäoliselt tean seda. See ei olnud kõige parem lugu. Video games või? Jah. No on sõike chill. Born to Die Lana Del Rey. Jah. No näed, ma isegi vahepeal suudan midagi välja mõelda. Tupli. Woo! Väga hea. Oi, viskas nüüd, see on sõike nagu võtta. Esimese kohtingu küsimus, et oh, kuule, kas sa Lana Del Rey tead? Ja teate ma lugu nagu video games, ja tean, see on minu elu. Wow. see on nii mõndagi. ma ei ole... kui mitmel esimesel kohtingul sa oled küsinud, kas sa Lana Del Rey tead? Isiklikult või? Kas sa otsid kaua siin? Oled tellinud juba? Muidu Lana Del Rey tead või? Spetiifelt see video game just seda video game song. Oh my god. Kuidas tekitada piinlik vaikus? Mida sa öelda tahad? Jaa. Nii? Kuhu see vestus läheb? Ei lähegi rohkem. Seda otsugi tead. Aitäh, oli tore. Ma siis hakkan meie. Ei jõua isegi maha istuja tellida. Andri. Millise videomängu tegelase laste nimed on Larry, Morton, Wendy, Iggy, Roy, Lemmy ja Ludwig? Videomängu tegelase laste nimed, kes nii palju lapsi on? No enam ei olegi, nüüd tal on ainult üks tema nimi Junior, aga enne olid nad need eelnimetatud kategoriseeritud, kui tema lapsed. Nüüd on lihtsalt mingid süksed alamad. Vahab retkonniti ära. Laps. Mis sanr või nagu...
erinevad mängud, erinevate sandrite mängudes võib leida neid eelnimetatud lapsi / alamaid. Larry Morton, Wendy, Iggy Roy, Lemmy ja Ludwig. Ja sa tahad saada mänguseere nime? Ma tahan seda isa nime nii-öelda, jah. Suguvürst number 2. Kas muidu suudab nii palju lapsi toota nagu? Ei ole. Ago. Ma olen sulle vihja. See on väga, väga tuntud kurikael. Ta on väga tuntud kurikael. Tan-tan-tan. Tuntud kurikael videomängudes. Sa mõtled nagu iga videomäng, milles on kurikael või? Ei, nagu legendaarne ikka. Te ole mingi Evil John mingist mängust, aga ikka siuke, mis ületab ikka... Ja, nagu selle piire. Mängu nime on selle tüübi nimi või? Ei. See mängud, kus ta on erineva nimega. Jah. Kuna ma reaalselt vastata ei oska, siis anna mulle üks mängu nime. Ma tahan teada, kas ma isegi mängu tean. Raudselt tead. Larry, ma ei tea. Anna mulle üks mängu nime. Ma punkti ei taha sellest isegi, kui ma õige vastuses on. See on see sinise kilbiga näiteks. Sinise kilbiga? Jah, see üks mäng on selline, kus on see sinine kilp, mida sa ei osanud vastata enne. Mario Kart asjandus. Ja kes seal siis nagu see kurjam on? Kõik on ju pahad, kes seal sul võite elase. Kes on kõige legendaarsem kurjum? Sa mõtled see... Bowser või? Jah, see on Bowser. Oh my god. Esiteks, miks on enamus küsimused Nintendo mängude kohta? Ma ei tea, seda tuleb. Teadis, et me ei tea seda. Ta lihtsalt tahab naerda, sest pärast leveli Discordi seal on mingi nii lollid saate külalised ja Andri. Ei tea midagi. Siis nad arutavad seal selles Nintendo kanalis, kus ma kunagi ei käi, sest ma ei saa aru, millest nad seal räägivad. Ei tea, et Bowseri laste nimes. Pärast on enda kunagi lapsest, see nende nimesid ka ei tea. Jah, see on see, mis juhtub. Reaalselt. Thanks, Sten. Te ei pea siis minema Nintendo kanalis. Siis te elate ilusus. Ma jõuan koju, vaatan Twitchis, meil followerid kadun, subscriberid kadun, kõik on halb. Tänu sellele, et sa annad sellise küsimus. Tegelikult see võiks olla, kui sa Twitchis kellegi unfollow paned, siis sa võiksid seletuse kirjutada ja siis see Twitchi streamer saaks lugeda, et miks ta unfollow sai. See oleks päris lahe. Ja sama võiks ka Facebookis sõpradega olla. Miks sa kedagi sõbrast maha võtsid Facebookis? Pead seletuskirja kirjutama. Ma arvan, et inimesed vist teevad seda nii harva. Ma küll ole vahepeal võtnud maha. Mul ei ole sellist aega päeva jooksul, et tegeled. Nii, ega siin paremaks ei lähe, ma servisin lõpuni. Kõik on Nintendo. Andri. Sten. Mis oli Mario Origane nimi? Kui ta esitleti teda videomängus Donkey Kong, siis ta ei olnud Mario. Siis ta oli ühe teise nimega. Ma peaksin teadma seda, sest ma olen lugenud selle kohta. Kui sa oleksid küsinud, mis on esimene videomäng, kus Mario on esindatud, siis ma ütleksin kohe Donkey Kong, aga siis ta oli äkki lihtsalt torumees või? Ei. Mees on õige osa, aga mitte toru. Italian man. See on see pornostaari nimi. Mis sa tahad pakkuda? Ma ei tea, lihtsalt mees. Mul pole õrn. Man. Sa võid lihtsalt kontekstist natukene mõelda. Pizza mees, ma ei tea. That's racist. Jumpman. Jah, Jumpman. Ta hüppab. Ja ta on mees. Spider-Man, ta on ämblik ja ta on mees. Ma oleks pidanud tõesti teadma seda. Jumpmani ma võibolla ei, ma teeti täna ei oleks jõudnud selle. Järgmine Nintendo küsimus, palun. Ma küsin, millise videomängu frantsiisi scenaariumiteks nii öelda olid Forest Frontiers, Dynamite Dunes, Leafy Lake. See ei ole Nintendo. Kohe kindlasti mitte. Frantsiisi, mis asjad? Nii-öelda levelid või tsenaariumid või mis iganes seal on. Et mitte nagu pealkirjas? Ei, mitte pealkirjas. See on mängu sees.
saad sa uuesti. Forest Frontiers, Dynamite Dunes, Leafy Lake. Leafy Lake, Dynamite Dunes. Kas see on nagu hästi suur franchise? Nagu... Ootame, aga kohe annan sulle teada, palju sellel on seerias episooda või mänge. Nii, oi plää, siin päris palju. Kas see on ka nagu hea franchise? See on kindlasti armastatud franchise, vähemalt esimeste episoodide poolest. Ma ei tea, mis need viimased osad endast kujutavad. Ja need nimed on lihtsalt ühe mängu nagu mingid chapterid. Jah, jah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 mängu on selles frantsiisis. 2020 ilmus viimane. Aga ma eeldan, et see on mingisugune, ootame, jah, mingi free-to-play mobiilikas, sest seal on lõpus sõna puzzle. Sa tead vastust, või? Ei tea ka, või? Siis ma veel ei paku midagi. Mis me siin veel saame? See ei ole Nintendo peal. See ei ole Nintendo. See on PC. PC. Mm-hmm. Hiljem portiti ka Xboxile tuleb välja. Aastal 2003. Ah, et on ikkagi siis päris vana. Esimene osa. 1999. PC peal. PC peal 1999. Mm-hmm. Hunnikus mänge. Mm-hmm. Viimane oli 2020. Mhm. Aga see oli mobiiliks, nii et ma ei tea, kas see annab sulle väga palju. Millal oli viimane reaalne mäng? Oota. Nagu ma arvan, et viimane, I guess 2016, aga see on ka nii-öelda port originaalidest. Mille saab... Ai, never mind, see on ka mobiil. Jeesus Kristus, nad on ikka selle jumala perise keerunud, ma vaatan. Mille saab olla mingi Heroes of Might and Magic umbes? Kas seal oli chapterid või? Ma ei mäleta enam. Ütleme, et... Esimene oli ka minu mõelest mingi 97 aasta. Ah, seda küll, jah. Ma isegi tea. Mingi Age of Empires. Või seal ei ole üldse chapterid. Mis genre mäng? Ütleme, ma kohe ei ütle veel. Tühik and management simulation. Simulation. On mingi ehitamine ja management. Chapterid, what? Kuidas selles mängus... Ma mõtlen, et kus on need nii palju on tulnud. Ma ei tea, Sims äkki või? Ei ole Sims. Mul, ma ei... Kus sa veel ehitab? Mis oli populaarsed? Sim City oli populaarne. Ka neid ei ole tunni palju. Aga mobiilimängud oli võib olla kui viimane. Või mis on Sim City on nüüd ühte mobiili peale? Okei, ma ei ole nii... Ma ei ole nii SimCity spets, sorry. Sära tulema ka vaidlema, vaata. Management, ma ei tea, resursi management. No mis sul sel ajal olid? 1999, sul olid... No neid taikuune oli jõhkrat palju ju. Aga seal ei olnud mingid chapterid või nagu mingid pealkirju. Enne ka näiteks saala mingid rollercoaster taikuuna. Sul olid seal mingid... No sul on need kohtude nimed, vaata. Kus on nagu need aga nüüd on küsimus, toimus. Kus need olid lokatsiooni nagu... Küsimus küsib scenarios. Mm-hmm. Ja Wikipedia ütleb ka, et on scenarios. Ma ei tea, võibolla on mingisugune taikuun siis. No mingisugune taikuun on kindlasti, jah. No ma ei tea, roller coaster taikuun, no, ma ei tea. Ma olen ainult transport taikuuni mängija. Aga see on roller coaster taikuun, jah. No, väga kore. Äkki nüüd küll tõmbame joon alla. Yeah. Aga ma panen selle punktine ja siis jääb... Väga kefa küsimus. Andri 8, Agu 6.
Tegelikult mulle meeldis need küsimused, sest ma võitsin. Oh, jah. Ma panin liiga hile tähele seda numbrit ja siis ma lihtsalt trippisin kellegi teise kuisi. Ei, selles mõttes, et see rollercoaster tycoon, jah, kui sa niimoodi ütled selle välja, siis tegelikult oleks nüüd ära arvata, sest seal ongi need erinevad need maailmad vaata, kus sa saad nagu ehitada need keskkonnad. Aga see, et need 12 oli, sest et põhimängu oli ju meil 4-5... 2016, siis vahepeal tuli hästi palju need mingisugused mobiilimängud paskasid välja ja need remake'id ja kõik Rollercoaster Tycoon 2, 3 World, 3D 4 Mobile 3 Mobile Edition Classic, Touch, Joyride, Adventures Puzzle, kõik need, mis on seal kuridi peale Worldi on lihtsalt spin-offid mobiili peal Ma olen ainult ühte Transport Tycoon ja mängin, see on Transport Tycoon, TTT Transport Tycoon Deluxe. Kõik. Rohkem ma ei tea, et Tycoonidest mitte midagi. Mina rollercoaster Tycoon ikka... Aga mul oli õnnetu lapsepõl ka. Mulle meeldi rollercoaster, siis võibolla sellepärast ma ei mõelda. Võibolla just blokkisid ajust ära. Võt, siuke saada. Minu mõnest olid väga lahetud küsimused. Mina ei tule siia kunagi enam tagasi. Aitäh teile. Kuue saate pärast on ta tagasi raudselt. Ei tea, siin küsimused olid ikka nii halvad, et... Okei. Ei, väga tore oli. Aitäh. Palun. Lõppu. Fortnite Big Bang Event announcedest leak suggested will feature Eminem, Lego, Rhythm and Racing Modes. Boom! Eminem Fortnite is confirmed. Eminemil on igav. Ei tea. Jaa. Peale seda, kui ta sai aru, et ta NFT on väärtusetu. Pihi kiiresti tagasi teenima või? Jaa, rõttub. Kust antakse palju raha? Epic Games, Fortnite eest. Jaa, tavai. Kuulsin, et Travis Parker see väga palju seal oma kontsari eest. Ma kujutan, et Eminemel on tõesti rahaga ikka probleeme aina. Ilgelt. Rauselt. Kuidagi peab tagasi teenima. Pärast iroonia on selles, et raust paneb selle NFT sinna mänguga. No jah, kolga ka. Tavaiks, kohtume juba järgmisel nädalal. Tšau. Tšau.